رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай доьшуш долу «Вакъфатун тарбавийя» олуш долу жайни тӀехь вай кхечира. «فلا بد من انتشار الدعوة» аьлла дуьйцу вай. Вай хӀокху жайнахь Ахьмад Фарида Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Жагьрангахь даӀват дан волавелла йолу хан, цунах лаьцна дуьйцуш хьадоьлхуш ду-кх вай декъехь. Амма аллара хьалха дӀаяханчу дурусашкахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаа шарахь шен асхьабашца вехара, даӀват къайлаха деш волуш, гучудоккхуш долу. Цхьана гӀаяте, цхьана лууш долчу балхе шаьш кхаччалц. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала шега омра бинчу хенахь: «فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين» аьлла аят доьссинчу хенахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, даӀват дан волавелира Жагьран. Жагьранга даьккхинчу хенахь даӀват, яъни гучча а даьккхина, даӀват дан волавелча, цаьрга кхаьчна долу халонаш, уьш АллахӀан суннаташ хилар, Дала вайна Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сиратехь гучудаьккхина иза. И ца хилча ца долуш, иза мустамир лаьтташ, даимна лаьтташ хилар и суннаташ, яъни АллахӀан закон, хӀун закон аьлча, сунанул илахӀийя ду иза, Делан шен халкъ юкъахь лелош йолу кхел ю иза. Иштта бен хуьлуш доцуш. Масалан, АллахӀ Дала массо а хӀума цӀандечу хенахь цхьана халонца дина-кх Делан суннаташ хилар уьш. Масала, деши хьацӀандечу хенахь, шортта йовхонехь кхехка а дина, цунах йолу мода дӀаяьлча бен цунах деши ца хуьлу иза. Я, масала, дуьненан хӀуманаш дуьйцу вай. Дуьненан тӀулг хьаэцча, алмаз, масала. Цу тӀехь граньш йоллалц вай, я и аггалц и тӀулг. Бриллиант ца хуьлу цунах. Масала, цхьана халонца бен хуьлуш дац цунах кхиам. Оцу кепара АллахӀ Дала шен лайш зе лиъна. АллахӀ Дала Къуръан чу ма-аллара, ша аша ийман дуьллу ма-аьлланехь, шу Ӏаддуьтур долуш дац, зе а ца зуьйш. Яъни шена хуур ду шу ийман аша диллина ца диллина. Иза хӀокху фатратехь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен даӀват гучудаьккхинчу хенахь цо, цигахь цо бина болу пайданаш вайна хаийтархьама гулдинарг хӀун дара. Ца хилча ца долуш санна ду, АллахӀ Дала шен халкъаш цӀандеш, хӀора джийлангахь, хӀора, яъни, поколение бохург ду, хӀора тӀаьхьо леш волчу, хӀора тӀаьхьонгахь АллахӀ Дала шен цхьацца бес-бесара халонашца адамаш зоь. АллахӀ цхьаъ вар, тавхьид, къаьсттина и дуьйцучу меттехь, АллахӀ Дала адамашкахь лелош долу шарӀ дора, Делан кхел ю хӀара оцу меттехь лелаш ю. Имам ШафиӀи, рахьимахуллахӀ, хаьттинчу хенахь, Муха кхочур ву стаг дарже, АллахӀан везаш, нахана везаш, лаьтта букъа тӀехь Дала хьакъикъатан и нахана коьрта веш, яъни имам веш долчу дарже? Муха кхачалур вара стаг Ӏилма дукха Ӏамийча, цхьана хӀуманца аьлча? Шортта къа а хьегча, цуьнга дуккха а баланаш АллахӀа зезийна, тӀаккха хир вара цунах. Хоьттучо аьллачу хенахь, яъни хоьттучо хаьттинчу хенахь ШафиӀига, рахьимахуллахӀ, иза а доцуш муха хир дара те? Яъни чов лазавар а доцуш, гӀазот лоӀар даьлла санна, цхьа а хало йоцуш, аьтто муха хир дара шен? Къажа-къажа ШафиӀис элира цуьнга, рахьимахуллахӀ, иштта цкъа а хилла дац. Иштта цкъа а хилла дац. Ахзан, яъни, цо хьаэцнарг цу Ӏеламчу наха, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатах уггар хьалха Къуръан чуьра, Элчан, Ӏалайхиссалам, суннатах ду иза. «وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا», Дала Къуръан чу аьллачу хенахь. «وجعلنا منهم», царех бинера ша, боху Дала, «أئمة», имамаш, яъни хьалха бевлла болуш, «يهدون بأمرنا», шен омранца нах нисбеш, нислуш болуш шаьш. Оцу нийсонна тӀе кхин нах кхойкхуш, Дала ша реза волуш волу аимматаш бинера ша бану Исраилшна юкъахь боху, шарт хӀоттийна цига тӀаьхьа Дала, «لما صبروا», цара собар динчу хенахь. Массарна оцу аято хьакхето, «لما صبروا» бохуш долу бехкам, шарт. Оцо хӀун гойту вайна, собаре хиллачу хенахь боху, царна шорта а хало гиний оцу некъа тӀехь. ТӀаккха и ца хилча ца йолий, ша хӀокху некъа тӀе а ваьлла, Дела цхьаъ вар, тавхьид дуьйцур ду, шен хӀума хьакхалур дац бохуш верг, и хьожийла сират чу, Къуръан чу. Цо ойла йойла. Олуш ма-хиллара, стом луш болуш долу дитт тӀе хӀуманаш ца кхуьйсуш ца дуьсу. Яъни хьуна тӀехь цхьа стоьмаш далахь, хьоьгахь дика болх балахь, адамийн амал ю, сонта верг хьалха къоххалла дитт кагдой, тӀехь долу стоьмаш ца догӀуш, дитт тӀера гӀа кагдой воьду, масала, цхьаверг. Цхьаверг ша тӀе ца кхочуш болчу стоьманна дечиг ластой, дечиг тухой боху стом, масала, тӀулг кхуссу цунна. Ша аслан дитт дара иза, стом луш долуш, пайде долуш, дика долуш, ёлки тӀе цхьаммо дечигаш ма ца кхуьссу, мушрикаш кечъеш тӀе дождигаш ма ухку цуьнан, яъни, шайн цхьа Ӏийд даздеш. Амма цунах бала пайда болуш цу тӀе дечиг кхосса, царна ял хӀума яц цу тӀе. Амма стом болуш долу диттана даимна тӀе дечиг кхуссахь, хьала а волий гӀа а кагдо, ницкъ хуьлу оцу тӀехь том шен дукха мел хилий, оцу кеппара хьоьгахь Ӏилма, дин мел хилий, хьо тавхьид дийца мел вуьлий, цхьа хӀума ца кхуссуш вуьсур вац стаг, дечиг кхоьссина, тӀулг кхоьссина, гӀа а кагдина, дӀаяхьа гӀоьртина, яъни, боху хӀун ду вай, лачча маьӀна ду цуьнан, яъни, цхьа хало йоцуш, Делан дин дӀадахьара, Делан динах нах кхетора, ша кхета, иза атта хӀума доций. ХӀокху сирато хьагайтина вайна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамматан нахана гучуваьллачу хенахь шен даӀват санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца болу асхьабаш, цаьрга кхаьчна йолу халонаш, цаьрга кхаьчна долу хӀума берриге АллахӀ Дала и хало ца хуьлуьйтуш дан йиш йолушехь, вайна гайтина иза шена дукха везаш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцунах чекхваьккхина, вайна масал деш, цо мел дина долуш долу хӀума вайна шархь хуьлуш долу дела. КхидӀа хӀокху муаллифо боху, хьафизахуллахӀ: «فلا بد من انتشار الدعوة». И даӀват ца даьржича ца долу боху. Яъни кхул лакхахь кхо хьалха дийцира, адамаша вай замангахь хӀара санна йолу халонаш тӀеяьккхича умматана, яъни мича хӀуманца хир ю вайн толам, мича хӀуманца хир бу бусулбачу нехан аьтто, мича хӀуманца гуллур дара уммат юханехьа Дела цхьаъ вар тӀехь аьлла, массеран хаттарш кхолладелча, хӀораммо шен-шен некъаш дехкинера элира цо. Делахь ша хаьржина некъ хӀинца буьйцуш вара вай. Яъни до кандидатура выдвигать ярца, я ахча гулдарца ду иза, я важа, мича хӀуманца ду иза аьлла, хаттарш дира цо вайна. Цу тӀе кхидӀа вуьйцуш вара. «فلا بد من انتشار الدعوة», боху. ДаӀват ца даьржича ца долу иза, нахана хаа дезаш ду иза. Хууш хӀума доцуш нахана хӀума тӀедуьллуш ца хуьлу боху. «وإصلاح قلوب الناس», нехан дегнаш тадарца, «وجوارحهم», церан меженаш, «بالتوحيد», Дела цхьаъ вар тӀехь. Яъни АллахӀ вовзийта везаш ву царна. Цул тӀаьхьа нахана дегнаш талур ма дац, АллахӀ и вевзачий бай, адамийн меженаш Ӏибадат дан юьллур яц, шаьш Ӏибадат хьанна до хиъчий бай. أي بالتوحيد, тавхьид царна церан меженаш кхиэца, وطاعة الشرع الأغر المجيد, сийлахь хир долуш долу, тоьлла долуш долу шарӀ, цунна муьтӀахь хиларе нах богӀур ма бац, царна и шаьш тӀехь долуш долу хӀума довзарца. Ислам, ахь нахе бусулба болуш йолу биъат, тахана кхузахь гуш ду вайна, шариӀат ма хьахийна, гӀоввала адам карзахдовлий, реза доцуш хӀунда хуьлу? Шайга и кхоччуш цунах дерг шайна ца хуу дела, жехӀлал дукха яьржича хуьлуш долу дела и хӀума. ШарӀал гӀоле долуш цхьа а хӀума хила а ца хилча, АллахӀ Дала дерриг халкъ ша кхоьллина а хилча, оцу хӀора стагана ризкъ далар АллахӀехь хилча, масала, цхьа а да, цхьа а стаг, акхаро, зина стаг, чуьрк а, цхьа а хӀума йитина а яц АллахӀа шен ризкъ ца луш, и ризкъ цуьнан яздина доцуш, цуьнан хӀора хенашкахь лар еш, оцу шен хенахь дӀакхачийна бен. Оццул ша долу хӀума, массо а хӀуманна шен расчёт йолуш, ва дӀанисдина долуш долу халкъ, оцу халкъана юха Дала АллахӀа дустур доссийна, яъни Къуръан, суннат, хӀокху некъаца дӀагӀо шайн декъал хила. Иза и некъ Дала хьагайтинчул тӀаьхьа цул гӀоле некъ карабойла яц адаман. ХӀунда аьлча и ша мел долу хӀума шен кхетамца, Ӏилманца, яъни шен хаарца, Ӏалимун Хьаким волчу Субхьана Дала диллина долуш долу шарӀ ду. Иза нахана дӀа ца девзинчул тӀаьхьа, ахь нахе тӀелаца баьхчи, адам шен девзаш доцучу хӀуманна даимна мостагӀа ду иза. Цундела кхо муаллифо элира, нехан дегнаш нисдарца, яъни, وجوارحهم بالتوحيد, церан меженаш Дела цхьаъ вар тӀехь нисъярца, уьш муха нислур ю? Адамийн дегнаш нисдар, и АллахӀ вевзачу бай цкъа нислур дац уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннате нах богӀур бац, и суннат шайна хӀун ду хаалц, и пайхамар шайна вовзалц, цуьнан сират шайна йовзалц. Яъни, муьлхха бусулба стаг дуьнен тӀехь муьлхха хьаваьккхича мубтадиӀ и валахь, мел гӀулув йолуш генаваьлларг валахь, элча, Ӏалайхиссалам, хьуна веза аьлча, أي مسلم хьакъикъатан шена веза эр ду цо, веза, веза, алхьамдулиллахӀ, шен барамехь. Делахь и суннат девзачунна санна, и пайхамар, Ӏалайхиссалам, цкъа а везар вац цхьанна. И цуьнан суннат, и ша ма-варра шен баххаш санна, яъни цуьнан гӀиллакхаш санна, цуьнан дахар санна вевзачи, хӀора дийнахь цуьнга болу уьйр безам сов болу бусулбачу нехан. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьавазарехь сов волу иза. Амма цкъаллиг вара цкъа элчан суннат, бидӀат цхьана кедахь цкъа а вовшахкхетар дац и шиъ. Цкъаллиг вара цкъа Ӏаьржа къиг къежлуш вовшахкхетар доцуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча Ӏаьржа къиг цкъа а къежъелла яц, мел дукха и ахарх. Цу кепара цкъаллиг элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатца бидӀат элур долуш дац. И суннат леладар дезар ма дац нахана элча вовзалц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И довза, цуьнан дахара, цуьнан тӀекхиа ойла я, Ӏелимчу наха билгал а дина, яздина вайна жайнаш. Цундела хӀокху Ӏелим стага хӀун боху: «وإصلاح قلوب الناس وجوارحهم بالتوحيد». Эцу нехан дегнаш, церан меженаш Дела цхьаъ варна тӀе йиггалц вай. Яъни, эцу нехан дегнаш чохь дохадаллалц водал хӀума. Водерг дита аьлла, цуьнан гӀаж тохале хьалха цуьнан даг чохь и дохийначул тӀаьхьа бен меттавогӀур вац и стаг. Еттархий, кхеравархий, иза временный хӀума хуьлуш ду муьлххачу меттехь. Мел чӀогӀа Ӏедало, мел чӀогӀа адам кхерийчи, сайтара, тӀехь долуш долу куьг жимма лушнехь юха шен некъа дӀавуьйцу стаг. Амма АллахӀах кхоьруш волу стаг, АллахӀах кхоьруш волу стаг гуччахь къайлаха а, АллахӀах кхера а кхоьруш, цо водерг дийр дац. Цундела церан дегнаш, церан меженаш хьахийна муаллифо. Дела цхьаъ варна тӀе уьш биггалц. ТӀаккха уьш шарӀан муьтӀахь хила, сийлахь хила долчу. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀара ву-кх элча боху. بقي في مكة 13 عاما. 13 шарахь вехира элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь. يدعو للتوحيد, деккъа цӀена цхьана тавхьиде нах кхойкхуш. Деккъа цӀена цхьана тавхьиде кхойкхуш вехира и 13 шарахь боху ду цо, оцу 13 шарахь тӀедиллина а доцуш, фарз ламазаш 10-гӀа шарахь бен тӀедехкина а доцуш. Мархи бутт царна тӀебиллина а боцуш, таклифал хӀинца дукха долу, фикъхан долуш долу ахкамаш хӀинца тӀедехкина а доцуш, деккъа тавхьид дуьйцуш 13 шарахь вехира. Элчано, Ӏалайхиссалам, даӀват дина долуш долу, цуьнан пайхамаралла дешчахьана, иттифакъан долуш долу 23 шо ду-кх уьш цунна тӀе вахьйу доссо. Царах дукха йолу хан 13 шо эр ду-кх вай Маккахь яьккхина. Деккъа цӀена цхьана тавхьиде кхойкхуш ваьхна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Харц ву стагана цхьа стаг хьа а веана, ша тавхьид шуна цхьана эха сахьтехь дуьйцур ду, иза шуна тоьар ду бохуш ву. ХӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тоьа а ца тоуьйтуш, 13 шарахь дийцина долуш долу хӀума, шена тӀедуьсуш Жабраил-малик долуш хьоьхуш, АллахӀ Делера дуьсуш вахьйу долуш, хӀора хӀуманна царна догӀуш. Ткъа муха дуьйцур ду стаг хьа а веана эха сахьтехь тавхьид? Мича хӀуманца кхочур ву цо? Иза тавхьид вай дахар ду иза, Вай ца хилча ца долуш ду. Ца хиъча ца долуш дерг ду иза. Юха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вехира Маккахь 13 шарахь тавхьиде кхойкхуш нах. ويربي أصحابه, шен асхьабаш Ӏамош, кхиош. بقيام الليل, буьйсанна гӀовттарца, وسائر العبادات, кхидолу Ӏибадаташца Ӏамош. Яъни, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, царна бух буьллуш вара Ӏибадат муха дан деза, Дела вовзуьйтуш царна, Дела вуьйцуш царна, цкъацкъаш царна АллахӀ ялсаманеш юьйций, цуьнга шовкъе бохуш, цкъацкъаш Делан Ӏазап, жоьжахати юьйций, Делах кхерарца дохуш. АллахӀ хиларца Рахьманур-Рахьим дуьйцуш, цуьнан къинхетаме дог дохуш, АллахӀ хиларца Джаббар, катохар чӀогӀа долуш, оцу хӀуманца нах кхоьруш, АллахӀ цхьаннах. في السر والعلن, гуччахь, къайлаха а кхоьруш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀехь и нах, шен асхьабаш кхиа а беш, радияллаху Ӏанхум, вехира 13 шарахь Макки чохь. ويتحمل, цо дӀа а хьуш, яъни ницкъ хуьлуш цунна. ويتحملون معه, цуьнца оцу асхьабаш дӀа а хьуш, أشد ألوان التعذيب, Ӏазап далар уггар бес-бесара долу Ӏазапаш царна, والاستهزاء, кхердар а. Даимна кхердаш царах, боьлуш царах, уьш тӀехбовлучу хенахь, ишарш еш, Дала Къуръан чу дуккха а далийна масалш царна. ولا تطع كل حلاف مهين، هماز مشاء بنميم، عتل بعد ذلك زنيم. Цигахь АллахӀ Дала сийдолчу элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: ولا تطع كل حلاف مهين, ткъема къера дуйнаш дуучарна хьо тӀехь ма ваза, я Мухьаммад. هماز, хаммаз мила ву, бӀаьрг эшарш хиташ еш, тӀехволчух кхерчаш ву иза. مشاء بنميم, мотт бетташ, волавелларш волу. عتل بعد ذلك زنيم, ша оцу къомах ву бохуш, царах воцуш цхьа къотӀалгӀа нах бу уьш. Яъни аслан ша тайпа, тукхам бохург ду вай, таӀассубан бохург дац иза. Шен дай бийца цхьа силсила хаьдда болуш болу, наной цӀена ца лелаш боьхачу меттигашкахь, иштта хьадолуш долчу асланах дукха хьолахь хуьлуш хуьлу, яъни массо а бохург дац, и Дала ша къинхетам бина воцург. Иштта волу стаг, هماز مشاء بنميم, нахана Ӏиттарш еш кхердаш волуш, церан сифаташах цхьа сифат ду иза, مشاء بنميم, мотт бетташ лелар, عتل بعد ذلك زنيم, цу тӀехула тӀе ша нийсвина воцуш волу. Иза зина даржар цуьнан боьхалле тӀаьхье ю иза, мотт беттанах дукха хиар, мотт бетташ болу адам даржар, фитан даржар, адамашна юкъахь нахах кхерчаш долу, кура дуьйнаш долу адам, даьхнино Ӏеха а дой, оцу даьхнино цхьаболчу нахах эмкал аьлчи, цхьаболчу нахах вирш, цхьаболчарах москалш ю оцу даьхнино. Бохург ду, вирсан амал лоций дӀахӀутту цхьаверг шен кара сондаьлча, цхьаверг москал санна вуса а лой, массарал ша чӀогӀа моьттуш. وما أظن الساعة قائمة, суна ца моьтту къемат де хӀуттур ду. И хӀоттахь, суна хаьа Дала дуьнен чу сайна рицкъ делла волуш волу, дуьнен чохь сан даге хьаьжжина делла дара, шун чул гӀоле, цигахь сайна гӀо хир доций хаьа суна бохуш, шайн кураллаш, Къуръан дуьзна ду оцу масалехь. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш кхиийра, ويتحملون معه, цуьнца цара дӀа а хьуш, أشد ألوان التعذيب, хала хир долуш долу Ӏазап бесаш, бес-бесар, والاستهزاء, царах кхердар. وسوف نسوق بإذن الله, бо муаллифо, тӀаьхьа вай хьадалор ду, Делан пурбанца, شيئا, цхьацца хӀума, من ذلك, и халонашах лаьцна, في موضعه, шен меттехь, حتى يتبين لإخواننا, вай бежаршна, бусулбачу нахана гучудалархьама, كيف تبدأ الدعوة إلى الله عز وجل. Сийлахь волчу АллахӀ Делега долуш долу цуьнан дине кхайкхар, даӀват муха доладийла дийш ду, ша и тӀехь билгалдийр ду боху муаллифо. لما بايع الأنصار, цхьа меттиг хьаялош вара. Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, байӀат динчу хенахь, بيعة العقبة الثانية, шозлагӀа байӀат, яъни Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат дале хьалхарчу шарахь хилларг ду хӀара байӀату ссания. Байӏатул Ӏакъабати ссания вай тӀехь долу тӀекхочур ду цуьнан хӀун дара. ХӀокху юккъехь вайн цхьа кхеташонна, вай кхето цхьа хьаялийна, цхьа къитӀа ю хӀара, цхьа дакъа. Яъни, догӀу тӀехьа хьадогӀур ду и байӀатул Ӏакъаба, хӀун хилла, муха хилла, делахь цунах цхьа дакъа хьадалийна хӀоккхахь. لما بايع الأنصار, ансарш, муьлш бу уьш, Мадинатехь болуш болу асхьабаш бу уьш, Элча, Ӏалайхиссалам, тӀелаьцна. И Мадинате дӀавахале хьабаьхкина болу ансарш бу уьш, хьаьж деш. ШолгӀа байӀат цаьрца дечу хенахь бохург ду, цкъа хьалха цхьана шарахь байӀат дира Элчано, Ӏалайхиссалам, 11-гӀа, юха 12-гӀа шарахь, юха уьш хьаьжцӀа баьхкинчу хенахь, кхин дукха а болуш, ансарш Мадинатера хьабаьхкинарш, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, куьг лоцуш, пайхамарна муьтӀахь хир ду шаьш аьлла, буьйсанна байӀат дира цаьрга, юха тӀаьхьа вай хьадалор ду. Делахь хӀокхахь хьахо лууш дерг хӀун ду? Цигахь оцу байӀат шолгӀа динчу хенахь асхьабаш лиънера Элчанца, Ӏалайхиссалам, цхьаьна кхетча. Сийлахь Элча шайна гинчу хенахь, цунах бӀаьрг кхетча, и баккъал Элча вуй шайна билгалдаьлча, цуьнца ийман диллина, цуьнга куьг луш шаьш чекхдевллачу хенахь, ийман хьаладаьлла долуш, Элчанах, Ӏалайхиссалам, беркат хилла, асар хилла болуш, Делан лоьмаш, и майра кӀентий, кегий нах берриш а, цигахь царна лиънера Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гучудаккха шайн кийрахь долуш долу хӀума, шаьш цуьнца хилар, чӀагӀонна тӀехь хилар. Цара цигахь шолгӀа Ӏакъабатехь, яъни байӀатул Ӏакъаба хӀун ю, Ӏакъаба, хьаьж дечу хенахь, Минахь, совца меттигаш ю, Ӏакъабат олучу метте Элчано, Ӏалайхиссалам, хьа а балийна, къайнах цхьанне а ца хоуьйтуш, къайлаха вовшах а тоьхна, цигахь байӀат дина буьйсанна цхьанне а ца хоуьйтуш. Мадинатера хьабаьхкинчарна цуьнца байӀат дан веанчун бен шена уллехь вижинчуьнга а Элчано, Ӏалайхиссалам, ма хаийта аьлла, хӀораммо шена уллехь волчуьнга ца олуш, къайлаха буьйсанна бахана, иштта дина байӀат ду иза. И байӀат динчу хенахь цара элира, къалу, яъни байӀат динчара Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «Лав шиъта, хьуна лаахь, ламалална Ӏала ахӀлил вади», хӀокху аренгахь мел болуш болу, хьагулбелла болу мушрикаш хьуна дуьхьал болуш болу. Царна тӀехьовдур ма ду тхо. «ФакъаталнахӀум дафӀатан вахьида», тахана арш хьаькхна берриг охьабохкур бу вай сатасале, тӀелатийжа аша. СубхьаналлахӀ. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга элира: «Инни лам умар бизалик». Соьга Дала и де аьлла омра дина дац царна. Со сайгара цхьа а гӀулч йоккхуш вац шуна кхузахь. Яъни, цо хӀун гойту вайна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш кхиош ву, хьуна тахана хӀара дерриг хӀума бух даккха лаьа бахарх, хӀан-хӀа, шен-шен хан, шен-шен меттиг, шен-шен доза а тоьхна ду массо а хӀуманна. Царна бийшина Ӏаш болу нахана тӀелата хала дацара, шортта вовшахкхетта бара. Цара уггар бу бохуш болу къонахий, леташ болу, лата а хууш болу, герз лелош болу нах бара уьш. Царна тӀелата лиънехьара оцу буьйсанна цаьрга инзаре гӀаттам балур бара цигахь. Бийшина Ӏаш а дӀа тӀелетта, врасплох цара мушрикаш хьалаьцча, цаьргара оьцуш чӀир бай хир яцара. Цара дуккха асхьабаш байинера, хӀетахь БайӀатул Ӏакъаба дика тӀехь ма ду иза. Делахь цигахь вайна лаа лууш дерг, хӀокхо хьадоккхуш дерг хӀун ду? Оцу асхьабаш лиъчи, хӀара хӀума шайна гергахь нийса ду аьлла царна хеташ дерг. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гуш дерг кхин ду, яъни элча шарӀ деш ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара аьллачу хенахь: «Инни лам умар бизалик», ва назала Ӏалайхи къавлуху таӀала, АллахӀа дош доьссира элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам: «Алам тара илаллазина къила лахӀум куффу айдиякум ва акъимус-салата ва атуз-закат». Хьуна ца го, аьлла. Уьш бу уьш, къила лахӀум, шайга аьлларш: «Куффу айдикум», шайн куьйгаш совцаде, аьлла. Яъни тӀе ма лата, шуьга хӀинца омра дина дац, аьлла, элчано, Ӏалайхиссалам, аьлларг ду иза. «Ва акъимус-салата ва атуз-закат», ламаз де шайн, закат дӀало шайн, яъни бух билла шайн цхьана хӀуманна, шайн хӀуманна чӀагӀло, леттачарна дӀадоьрзуш дац шуна хӀокху ша дерриге. ХӀокхунна хан еза шуна, хӀокхунна низам деза, хӀокхунна цхьа бух беза хӀокху меттиган. И аят доьссира цул тӀаьхьа. КхидӀа боху муаллифо, яъни Ахьмад Фарид, хьафизахуллахӀ: «Хьал асхьабу хӀазал фикри», хӀара ойла дагеана болуш болу нах, боху цо, яъни асхьабаш бу уьш, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш барий, боху цо, «агъяру Ӏала ддини», хӀокху динан тӀехь чӀогӀа сагатдеш бара уьш, «мин саййидил аввалина вал ахирин», хьалха, тӀаьхьа мел хиллачеран эла хилла волу Мухьаммадал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бацара де? Элчанал чӀогӀа сагатдеш ма бац уьш хӀокху динан. Бац бохург ду, сагатдеш бу, и дин даржийнарш бу. Хьакъикъатан, АллахӀ Дала иза элчан, Ӏалайхиссалам, уггар дика бинарш бу уьш цунна уллехь. Цул тӀаьхьа хьалха и санна йолу джил, яъни и поколение, кхин цкъа а юха повториться дина доцуш болу нах бара уьш, асхьабаш, радияллаху Ӏанхум. ХӀетте а кхо бохург ду, оцу элчаналла а чӀогӀа барий уьш, хӀара дин, яъни, даржа дан лаарехь бацара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массарал чӀогӀа вара дин лардар тӀехь. ХӀунда вахьйу цуьнга дуссуш долу дела, Жабраил цунна тӀе дуссуш долу дела, АллахӀа цуьнгахула дин даржош долу дела. Элчанал, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀех эмгаралла долуш бацара уьш, агӀъяр бохург ду, гӀайрат. Элчанал, Ӏалайхиссалату вассалам, дин даржадарехь сутара ма бацара уьш, цул а чӀогӀа. Цу тур шаьш уьш балахь, цул а чӀогӀа бацара уьш. كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха муха дара элча волуш, بمكة, Маккахь, عندما جهر بالدعوة, и даӀват гучу цо даьккхинчу хенахь, وكيف كان حال الصحابة الكرام, лераме хилла болу асхьабаш, церан хьал муха дара хӀетахь? كيف ربى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар муха кхиийна أصحابه, шен доттагӀий? كيف مهد النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар бух муха биллина, لإقامة الدولة المسلمة بالمدينة, Мадинатехь бусулба йолуш йолу пачхьалкх кхоллар, цунна бух муха биллира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ЦӀийций, Ӏовшашций, нах байарций, кхехкабарций, кхерабарций, иштта буьллуш бацара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шариӀат, бусулба динан бух. Цо буьллуш бара нийсонца, бакъонца, тешнабехк боцуш. Яъни, الحرب خدعة, аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. ТӀом хӀилла ду иза. ТӀамехь хӀилла леладар магар гучудаьккхина цигахь. Делахь пуьчаш биттар мегаш дуй тӀам тӀехь, массо а хьолехь, массо а хӀуманна пуьчаш баржош, пуьчаш буьттуш. Абу Хьузайфа, радияллаху Ӏанху, дерриге гӀазоташкахь, дерриге сариятехь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел яхийтина разведкехь, цуьнца массо а гӀазотехь хир ву ша, уггар деза Бадр гӀазот доцчохь, Абу Хьузайфас. Цунна юкъара висар ша хӀун дара, шен дийцар дийцина Абу Хьузайфа. Ша вара шен децанний, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Бадрангахь гӀазот хила герга ду аьлла, уьш вовшах кхеташ бу аьлла, хьавогӀуш вара ша Мадинате. Цига хьавогӀуш новкъахь шен децанний, эрна арахь оцу мушрикашна тӀе Ӏоттавелира ша. Мушрикашна хаьара Абу Хьузайфа элчанца, Ӏалайхиссалам, ийман диллина цуьнан асхьаб вуй. Цара голецира кхунна, шу шуьй стенга воьдуш ву. Цаьршимма элира, шаьш Макка вуй, аьлча, Мадинате воьдуш ву. Йохк-эцаре. Вац шу шиъ. Шу шиъ тӀом бан вогӀуш ву. Ва шу шиъ мича воьдуш ву. Шу шиъ пайхамар волчу, Ӏалайхиссалам, дӀа а вахана, кхана вай тӀом хилахь, кхузахь тхоьх лата хьавогӀур ву. Цул оха шимма шу шиъ хӀокху вен вийна, лаьтта гӀур ву, тхуна и атта ду аьлла, кхана шу шиъ. Ши стаг дукха ма хир ву. Кхин тӀе хӀара санна болу къонахий. Абу Хьузайфас вац ша элира, чӀагӀо е тӀаккха. ВаллахӀи, вац ша. Шуьца тӀом бан вогӀуш ма вац ша. Ша ма вац, я шен да ма вац. Дика ду дан, шу чӀагӀо хьаоьцу оха. Шаьшшинна дика хуур ду шуна. Дашах тийшира уьш, яъни, мушрикаш. Дуьххьара элчанца, Ӏалайхиссалам, тӀом беш болу Абу ЖахӀил, Убай бин Халф. Уггар руасаул куфр, мушрикаш. Дашах тийшира уьш, хӀунда аьлча дош луш верг мила ву хууш. Дашах тешаш берш бара уьш. Яъни, дика ду делахь, чӀагӀо йина. Тахана я мушрик, я мунафикъ, я бусулба стеган дош мича кхаьчча, цу хенахь муха хилла нехан дешнаш. Субханак. Цул тӀаьхьа шаьш дӀавахара, элча волчу, Ӏалайхиссалам, Мадинате хьакхаьччи, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцира ша шен дийцар аьлла Абу Хьузайфа, радияллаху Ӏанху. И Абу Хьузайфа ву и элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла волуш волу. Цхьана дийнахь, шен хьадисехь, бух болуш долу сахьихь. ВаллахӀи, АллахӀ Дала цхьаллиг цхьа пайхамар ваийтина ма вац хӀокху лаьтта букъа тӀехь шеца ворхӀ уггар уллера дег доттагӀий бина бан аьлла. Шена АллахӀ Дала 14 вина доттагӀа, ша дагардуьйцуш, шена уллера а волуш, тахана дуьненахь, кхана къематдийнахь, шена 14 вина доттагӀа, царах цхьаъ хьо ву Абу Хьузайфа, радияллаху Ӏанху. И Абу Хьузайфа ву и шен децан вогӀуш цига элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И муха ца хуьлу тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалам, цунах аьлла хилчи, оццул дукха болу асхьабашна хьакъастийна волчу 14-нах цхьаъ вара иза Абу Хьузайфа, радияллаху Ӏанху. Хьакхаьчча, я Мухьаммад, иштта-иштта аьлла, шен хьал дийцира цо шен децан, цига кхечира ша. Цара верах кхеравелла, царна элира ша тӀом бан вогӀуш вац аьлла, делахь хьо гуш ву-кх ша муха веана, ша хьоьца дӀахӀотталуш вац. ХӀан-хӀа, я Аба Хьузайфа, элира элчано. ЧӀагӀо, чӀагӀо я, дош, дош ду. ХӀара АллахӀ дин ма ду вай дӀахӀотталуш дерг. АллахӀ дин ду вай. Хьо тховса соцур ву, тхоьца хир вац. Шен даг чуьра цӀий Ӏийдалуш висира ша. Яъни, элчанца, Ӏалайхиссалам, дӀахӀотта лууш. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь уггар деза хир долчу гӀазоте ца воьдуш висира ша, ша елла йолчу чӀагӀо бахьана долуш. Абу Хьузайфа, радияллаху Ӏанху. Кхузахь муаллифо боху кхидӀа: هذا ما ينبغي أن يتعلمه الشباب المسلم المخلص. Даггара лелаш волу бусулба кегийчу нахана хаа дезаш долу хӀума ду шуна боху цо. حتى لا يضيع سعيهم, шаьш беш болу болх хӀаллак ца хилла дӀа ца бала. ويضمحل أمرهم, шаьш хьоьгуш долу къа цхьа а пайда боцуш ца дисархьама, хӀара хӀума хаа дезаш ду шуна, دون مصلحة شرعية, яъни شرعية, шарӀехь болуш болу пайда, маслахьат шена ган а ца гуш, эрна шен болх бан ца лахь, хӀара белхаш хаа дезаш ду шуна боху цо. وهذا ما نرجو, ша вай сатуьйсуш дерг хӀара ду, أن يظهر جليا بإذن الله تعالى وتوفيقه, Делан пурбанца вайна гучудала хӀокху сиратехь, في دراسة هذا الفصل من السيرة النبوية, хӀокху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сират Ӏамар хӀокху декъехь, ولنشرع في بيان السمات, къаьсттина хилла долу цхьадолу белгал меттигаш ша вайна билгалъе, чу долале, التي تميزت بها هذه المرحلة, оцуьнца къаьсттина хилла йолуш йолу мархьала ю хӀара, яъни пайхамар, Ӏалайхиссалам, жахӀран даӀват даьккхина хан. والله المستعان, гӀо деш верг АллахӀ ву-кх, وعليه التكلان, цунна тӀехь бу-кх болх. И Абу Хузайфа, радияллаху Ӏанху, вай вуьйцуш волу, кхузахь муаллифо хьадалийкх вайна байӀатул Ӏакъаба, яъни цигахь хилла долуш долу меттиг хьаялийкх цо вайна кхетархьама, вайн само яйтархьама, царна лиъначу хенахь: «Я Мухьаммад, тӀелатийта хӀокху тховса хӀокху буьйсанна», аьлча, элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун элира цаьрга: «إني لم أؤمر بذلك», соьга и дарца омра дина дац Дала. Изан омра дина долчу хӀуманца чекхвалар иза ду Ӏибадат. Омра дина долу хӀума леладар ду Ӏибадат. Сахьихь Муслим чохь, Джамиъ Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду оцу Абу Хузайфатах, радияллаху Ӏанху. Шаьш дара цхьана дийнахь, аьлла дийцина ду хӀара хьадис табиӀичо, Абу Хузайфа волчу маьждиг чохь, цуьнан хьехаме ладугӀуш Ӏаш. كنا عند حذيفة. فقال رجل, цхьана стага элира элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш, хьехам беш Абу Хузайфа вара. И Абу Хузайфа, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан дахар дуьйцуш, бусулба дин дуьйцуш Ӏаш волуш, шен шовкъ хьалаяьллачахь, яъни шен ийман лакхадаьллачахь, шайна юкъахь хиъна Ӏаш волу цхьа стаг элира, хӀара дийцина волчо. Хьадис Сахьихь Муслим чохь ду. Муснад Ахьмад чохь ду. Бухари чохь деана, кхин цхьацца кутубаш чохь. Сахьихь долуш. Оцу хьадисехь, оцу Хузайфа хьехам беш волуш, цхьа шайна юкъахь жима стаг хьалаиккхира, яъни Абу Хузайфате къамел деш. فقال رجل, оцу стага элира, яъни шен ийман хьаладаьллача, карзахдаьллача: «Валлахи, Абу Хузайфате къамел деш ву иза, لو أدركت رسول الله صلى الله عليه وسلم قاتلت معه وأبليت». «Валлахи, — аьлла, жима стаг хьалаиккхира, — я Аба Хузайфа, ша хилла велира-кх». Абу Хузайфа къанвелла, элча, Ӏалайхиссалам, дӀакхелхинчу дуккха хан яьлча ду иза, Абу Хузайфа воккха а волуш. «Да виса, ша хилла велира-кх хӀетахь», — аьлла, элча волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ша шуьца хиллехьара, хӀинца волуш йолу хан йолуш ша пайхамарх кхиънехьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, قاتلت معه, цуьнца цхьаьна дӀа а хӀоьттина, керстанашна дуьхьал чӀогӀа тӀом бийр бара ша. Ша баланаш хьоьгур бара, хало дӀахьур яра ша элчанца», — аьлла. Яъни хӀумма шен мерал дехьа ца гинарг вуй къамел деш ву. Ийман хьаладаьлла цунна делахь, дуьненан кӀезиг девзаш верг ву иза. Хьадисехь пайда хьан бу, яъни шен ийман хьаладаьллачу жима стагана ша тахана цхьа кхочушдеш цхьа доккха хӀума динехь, хӀара ислам дин туьйлур ду моьттуш велахь, цунна хан ца еза, цунна цхьа бух ца беза, цхьа хӀума ца оьшу цунна бохуш велахь иза, хӀокхахь масал далийна Абу Хузайфа, радияллаху Ӏанху. Оцу жима стаг ву боху, энерги ма ю цуьнгахь, чӀарх аьлла ву, ийман хьаладаьлла цунна, хаза ийман ду цуьнгахь, хаза хӀума ма ду цо бохуш дерг, элчанна тӀехӀуттур вара ша боху цо, хаза ният ма ду иза. Делахь и халонаш гина ца хилча, ца хаьа цу хӀуман мах хадо. Абу Хузайфа дуьххьара дуьйна хьавеанчарах цхьаъ ма ву иза, радияллаху Ӏанху. Оцу Абу Хузайфате цкъа а кхочур ма бац, цул тӀаьхьа мел хилла ша умматехь. ХӀунда элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачарах и цхьаъ волу дела, уггар дега уллера доттагӀех цхьаъ ву и Абу Хузайфа. ШолгӀа делахь, шен асхьабаш, яъни цигахь элчано, Ӏалайхиссалам, бийцинарш, и асхьабаш бу шен уггар уллера берш. Цара цхьана генахь елла йолуш йолу хӀума цул тӀаьхьа баьхкинчара, асхьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа, Ухьуд лаьмнаш санна дешица аша харжийчий, цара генахь Делан некъахь йинчу харжий кхочур дац шу цкъа а. И Абу Хьузайфа ву, и, радияллаху Ӏанху, къамел деш верг. И къамел хадийна цхьамма боху шен ийман хьалдаьллачохь: «Ша хилла велира-кх шу замангахь Мухьаммад санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дийр дерг тӀаккха гур дара хьуна, тӀом бийр бара ша, баланаш ловр бара ша, хало вийр яра ша». Цо и аьллачу хенахь Абу Хьузайфа хьаьжира цу жима стаге: «أنت كنت تفعل ذلك؟» Ахь дийр дара иза? Хьо со цецваккха воллуш ву, жима стаг. Ша вара хьуна хьо санна жима. Хьо къемат де ахь дийр дара, доккха хӀума ахь дийр дара, я хьайга цхьа даккхий хӀуманаш цу хенахь далур дара, сийна цӀе йийр яра бохуш, къамел деш верг ма ву. Ахь дийр дара боху ахь иза? Ша цхьа хӀума дийци хьуна, Абу Хьузайфа, радияллаху Ӏанху. «لقد رأيتنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة الأحزاب». Ахьзаб олуш долу гӀазот шаьш даханчу хенахь цхьа буьйса еара шайна, боху Абу Хьузайфас. «لقد رأيتنا», тхаьш гира суна, боху цо. Суна гира тхаьш, асхьабаш бу цо буьйцуш, радияллаху Ӏанхум. «وأخذتنا ريح شديدة وقر». ЧӀогӀа шело йолуш, инзаре шийла мох хьоькхуш буьйса яра иза. ЧӀогӀа-чӀогӀа шийла буьйса яра хьуна, кӀант. Эрна арахь, оцу гӀамаршкахь, оцу шелонгахь Делан некъахь лаьтташ дара шаьш, Лайлатул Ахьзаб буьйсанна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира шайга, шаьш шадерш оцу шайн обанех хьаьрчина дега а деш, шайн кийрара, яъни, жижигаш яьлла дела ца Ӏаш, даьӀахкаш яьллалуш шаьш гӀора дина эцна лаьтташ, чӀогӀа шийла мох бен, цхьа йолу ахьзабаш вовшахкхетта, тобанаш элчанца тӀом бан баьхкина ма буй уьш. Уьш цхьаберш кхерабелла церан тӀемалой бовда а бовлуш, чӀогӀа шийла буьйса яра иза. Ӏуьйренга бовлале бег бевдда ма хилла уьш кхерабелла. АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийна меттиг, ша шийла хилла болу мехаш хьакхара царна. И шийла мох кхарна а, царна а ма хьакхабелла. Оцу шелонгахь Ӏаш дара хьуна шаьш, элира Абу Хьузайфас. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, шайга элира элчано: «ألا رجل يأتيني بخبر القوم؟» Мила хир ву шуна юккъахь аьлла, шаьш шадерш дара хьуна цигахь хевшина Ӏаш. Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, кхиберш, берриг асхьабаш бу цига хевшина Ӏаш. Уггар чӀогӀа берш. Элчано, Ӏалайхиссалам, шайга мохь туьйхира: «ألا رجل يأتيني بخبر القوم؟» Шена мила вогӀур вара шуна юккъахь къонах? Яъни, «ألا رجل» ма боху цо, мила ву шуна юккъахь къонах? Къонахий берг ма бу уьш, радияллаху Ӏанхум. Оцу дуьнен тӀехь и саннарш хилла а боцу, АллахӀ Дала цунна муьтӀахь бина доттагӀий, къонахий ма буй уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча бӀаьрга негӀар ца тухуш, шайн даьхнаш, доьзалш, шайн догӀмаш, шайн дерриг дахар оцу динан хидматана дӀаелла болу асхьабаш ма буй уьш. Делахь оцу буьйсанна шаьш дара боху цо. Элчано, Ӏалайхиссалам, шайга кхайкхар динчу хенахь, шуна юккъахь мила ву и къонах, хьала а гӀаьттина оцу хандакъах дехьа а ваьлла, «يأتيني بخبر القوم». Цига разведке вогӀучу элчано, цига ваха а вахана, цара хӀун леладо хьаьжна хьаваьлла, шуна юкъахь мила ву къонах, «جعله الله معي يوم القيامة», аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. Къематчу дийнахь иштта суна уллехь хир волуш волу шу сан доттагӀа мила ву шуна юкъахь? Шаьш хӀора вахьтаьӀара боху Абу Хьузайфас, яъни, дукха чӀогӀа кхерам, шелон, яъни, хӀора шен цӀе яккхалц Ӏад Ӏаш вара. Вист дӀа ца хилира. «فلم يجبه منا أحد». Цхьамма дац шайна жоп ца делла. ШолгӀа элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا رجل يأتيني بخبر القوم». Шуна юкъахь мила ву къонах, хьала а гӀаьттина, оцу нехан хабар шена да, «جعله الله معي يوم القيامة». Соьца санна къематчу дийнахь АллахӀа суна уллехь вийр верг мила хир вара шух? «فلم يجبه أحد منا». Цхьаммо жоп ца делира хьуна шайна. Жима стаг сиха ма лолахь. КхозлагӀа элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا رجل يأتيني بخبر قوم جعله الله معي يوم القيامة». Къематчу дийнахь соьца санна цхьаьна гӀаттор волуш къонах шуна юкъахь мила хир вара цига ваха? «فلم يجبه أحد منا». Цхьа а жоп ца луш Ӏаш вара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فقم يا أبا حذيفة». Хьо хьалагӀаттал, Абу Хьузайфа, шена тӀе пӀелг хьажийра хьуна. Валлахи, цо шена тӀе пӀелг хьажийна цӀе ца яьккхинехьара, меттах хьовр волуш ма вацара ша, кхиберш санна, Ша верг вара и кхиниг ваххалц Ӏаш хеташ. Амма цигахь долуш долу къамел, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца санна къематчу дийнахь вийр верг, шеца хир волуш волу шен доттагӀа мила ву шух аьлла, кхуза кхайкхичи, «فلم يجب منا أحد». Тхох цхьаммо жоп ца делира хьуна. Яъни, оцу сахьабаша ца делла жоп эццахь, шен цӀе яккхалц, амма цӀе яьккхича ша верг кийча ма буй уьш. ХӀора ялсаманица кхаъ баьккхинарш бу, царах кхаъ баккхаза берш бу, делахь сахьабаш ма буй уьш. «لقد رضي الله عنهم», шайх аят доьссина, АллахӀ ша реза хила ваьлла царна аьлла. Делахь, тахана цхьаверг вер вара-кх, аса ма лур дара жоп бохуш. ВаллахӀи, лур дац. Абу Хьузайфас баха ма боху, и шайх цхьаммо ца делира и жоп. Оцу сахьабашка цӀаллиг цкъа мел дуккха хьегчи, цаьрга кхочур ма дац, церан эзар дакъе кхаьччи, хӀара дуьненан толам хир ма бара бусалбачу нахана. Делахь сиха ма ло боху ду цуьнан жима стаге. «قم يا أبا حذيفة», ша хьалагӀаттийра хьуна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فقال: قم يا أبا حذيفة، فأتنا بخبر القوم». ХьалагӀаттал хьо, Абу Хьузайфа. Вало, оцу къоман хабар далла шена. «فلم أجد بدا إذ دعاني باسمي». Элчано, Ӏалайхиссалам, шен цӀе яьккхича, тӀаккха Ӏавеллар вацара ша. Хьала иккхира ша Абу Хьузайфас. Мел хала далахь, мел шеллахь, мел вегавахь, мел кхерам чӀогӀа балахь, оцу хандакъах дехьа а ваьлла, берриг мушрикашна юкъа йолу чекхвала везаш вуй, царна вевзаш ву иза. Кхерам чӀогӀа бу цигахь. Вер кхерам бу, шелон кхерам бу, цунгар кхерам бу, яъни дог ца дар, буьйса юкъа яхана ю, кӀадбелла хилар, дуккха бахьанаш ду цунна. Хьала иккхира ша. Ша хьала иккхина дӀаволавелча, цхьа паргӀат йовхо еара шега. Цхьа хьал деара шега. И шеллуш вацара ша. И вегош вацара, вегавара, шело дӀаели шегара. Тавели ша, меттавели ша, серлавели ша, хандакъах дехьавели ша. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «فأتني القوم ولا تذعرهم علي». Къайллах гӀа а гӀой, цара хӀун леладо а хьажий. «ولا تذعرهم علي». Царна гучу ма валалахь, хьайгара хӀума ма делахь. И аьлла дӀавохуьйтира ша. Ша вахара цаьрга. «فرأيت أبا سفيان يصلي ظهره بالنار». Латийна йоккха цӀе йолуш букъ бохбеш хиъна Ӏаш Абу Суфьян гира шена. Радияллаху анху. Цул тӀаьхьа иман диллина цо, иман диллале хан ю. ХӀетахь и ГӀазватул Ахьзаб, и берриг мушрикаш гӀовш тоьхна, царна хьалха ваьлла веана церан амир, керстанийн мушрик амир ма хилла эцу дийнахь Абу Суфьян. Радияллаху анху, тӀаьхьа ийман диллина цо, Макка яьккхинчул. Амма хӀокху дийнахь хӀара Абу Хьузайфат цо вохуьйтуш, церан раис ма вуй, церан хьаькам вуй, паччахь вуй церан хӀинца эцу хьагулбинчеран. Яъни, тӀаккха даг чу хӀун дан деза? ЦӀера юххехь букъ бохбеш хиъна Ӏаш ву иза. Цхьа стаг вийчхьана, халас, интахал амр. ЮхагӀур бу уьш, кхерабелла, эший иза. Цхьа чӀу бу иза цига тухуш берг, масала. Абу Хьузайфас боху: «فوضعت سهما في كبد القوس». ЧӀур хьа а эцна шен чӀу кхона биллина озийра ша аьлла, яъни, оцу Абу Суфьянан туха. ЧӀу чӀогӀа нийса тухуш, чӀу. И чӀу тухар чӀогӀа каде долуш, 10 дӀатоьхча, шен кхеда безачу тухучарах вара Абу Хьузайфа, радияллаху анху. Ша озийра и чӀу аьлла. Ша герга дара цунна тоха, яъни, вийчхьана вели ша. Делахь ша и чӀу озийначу хенахь дагадеара шена: «لا تذعرهم علي», хьайгара хӀума ма делахь. Изан сихалур вара-кх цхьа верг варий. Яъни, хӀума ма де бара, цу делахь хӀара вийчхьана, всё. Цунна гуш дерг хӀун ду, боккха толам бу. Цхьа стаг дӀаваьккхичхьана, халас, интахал амр. Хьалха баьлла корта бохийчхьана цӀога детталур ду. Хьабахка меттиг бац, юхагӀур бу, кхералур бу. Хьакъикъатан гуш дерг и ма ду массарна. Делахь и элчано, Ӏалайхиссалам: «قم يا أبا حذيفة». Абу Хьузайфа вахийтинарг. Цо шегара хӀума дийр доций хууш: «لا تذعرهم علي». Шен хӀума гучу ма даккхалахь хьайгара, къайлаха гӀолахь аша, гучу ма валалахь царна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг дага а деана, юхане тӀе а балийна шен чӀу ботта чу биллира ша. Ша вахана царна юккъе дӀахӀоьттира. Абу Суфьян элира тӀаккха: «ХӀара буьйса кхераме ю, шийла ю, мох бу, уллерниг ца къаьсташ боьха хьоькхуш къиза мох бу кхузахь. ХӀораммо шен-шен уллехь волчун куьг хьалоцуш, юьхь тӀе а хьожуш, Вовшийн хаттал хила там бу элчано, Ӏалайхиссалам, Мухьаммадо шен бахьс еш болу нах кхуза бахкийтина хила мега аьлла. Уьш ша ма бу уже эскар лардеш. Шаьш хӀораммо куьйгаш хьалецира, Абу Хьузайфа ша лецира боху шен уллерчун цхьана куьг. Куьг хьалецира ша. Хьо мила ву аьлча, шен цӀе ца йоккхуш, хьенех кӀант минех ву аьлла цхьа цӀе яьккхира ша. Яъни вовшийн тӀе-тӀе хьоьжуш лаьтташ дара ша, шен юьхь тӀера ца вевзира цунна. Царна юккъехь Ӏаш ву иза. Церан хабар дуьйцуш, цаьрга ладугӀуш ву иза. Цара хӀун боху хаьа цунна. Юха хьавеара ша, боху Абу Хьузайфас. Ша юха веанчу хенахь, فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчанна ша дийцира خبر القوم, нехан хабар, яъни уьш дан лууш берг, царах цхьаберш бевдда хилар, цхьадолу тайпанаш оцу буьйсанна тӀетаӀийна хилар. Ша дерг царах долуш долу хабар элчане, Ӏалайхиссалам, хьадийцира ша. Элчано, Ӏалайхиссалам, шена тӀаьхьа йолуш йолу ламаз деш лаьтташ волу, ша хьан веа ламаз ша дерзина ваьлча, шена тӀаьхьа йолуш йолу сийлахь оба тӀеюьйхира шена боху элчано, Ӏалайхиссалам. Шена тӀера хьа а яьккхина элчано оба, шен сийлахь оба, шена тӀаьхьарчийра цо аьлла Аба Хьузайфатана. ХӀун дира ахь, я Аба Хьузайфа? Шен хабар дӀадийцира цунна, Абу Суфьян гар, цунна чӀу ца тохар, элчан дош дагадара. Нийса вежна Абу Хьузайфа. Цунна вохуьйтур ма ву хьо. Яъни хьайна тӀедиллинчул совнах хӀума ма де. Хьайна тӀедиллинчул совнах хӀума ма де хьайгара. Иза элчано, Ӏалайхиссалам, и тӀаьхьарчийра шена. Иза меттахь и тӀаьхьарчина йолуш дӀа а таьӀна наб кхийтира шена. Ӏуьйранна йохъелла, сел яьллалц наб, сама а ца волуш наб бира ша вохвелла. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен оба тӀаьхьарчийна. Радияллаху Ӏанху. И Абу Хьузайфас и масал далийра оцу жима стагана. Ахь дийр дара къаьхьа де, цхьаммо ца динарг. Хьуна хета иза боху. Хьуна хета иза. Яъни, хьуна моьтту иза, ахь дийр ду цхьа даккхий хӀуманаш. Делахь а, даккхий хӀуманаш дан цхьа бух хила безаш бу оцу хӀуманна. Хан езаш ю оцу хӀуманна. Шен меттиг хила езаш ю оцу хӀуманна. ХӀоранна шена-шена хетарг, суна хӀара нийса хета. Хьуна хета и нийса, дуй и нийса. Муьлхха вон хӀума деш волу стаге ахь хаьттича, цуьнан ма ю шен йийца хьуна цхьа бакъо. ХӀан-хӀа, хьуна хетарг дац нийса, нийса дерг ду нийса. И нийса дерг ду дац хаа вайн оцу суннат чу, Къуръан чу хьовса деза вай. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцарх Абу Хьузайфа вайн масал далий, хӀокху вай дийцар юкъадогӀуш ду иза, стаг сихвалархий, шен моьттург чекхдаккхархий, ша цхьана стагана кхел ярхий, ша дерриг толам хилла моьттуш валахь, хӀайхӀата, хӀайхӀат, гена моьттарш ду уьш. Гена моьттуш дерш ду уьш. Амма долуш дерг вайн Къуръано, хӀокху суннато, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сирато хьадийцина вайна. Иштта, кхидӀа муаллифо боху: «Ас-симатул ула». Хьалхара къаьсттина хилар. Къаьсттина долу хӀуманех цхьаъ ду хӀара хьалхара дерг. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, даӀват жахӀрангахь дан волавелча, Маккахь дерг ду хӀара хьал. Хьалхарлера къаьсттина хир ма хӀун дара цигахь дерг? Касратул ийза, бохамаш бар дукха хилар дара-кх. Ва иштидадул бала, баланаш чӀагӀбалар дара, Ӏалан-набий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарна тӀехь, ва асхьабихил кирам, цуьнан лераме хир болчу асхьабашна. Ӏан Ӏабдиллахь ибн МасӀудин радияллаху Ӏанху, Ибн МасӀуда дийцина хьадис ду хӀара, аннан-набийя саллаллаху Ӏалайхи ва саллам кана, пайхамар вара цхьана дийнахь, юсалли Ӏиндал байт, оцу хьаьжцӀа уллехь ламаз деш элча вара боху Ибн МасӀуда. Ва Абу ЖахӀлин ва асхьабун лаху жулус. Абу ЖахӀил а, цуьнца цуьнан доттагӀий бара цхьанхьа хевшина Ӏаш. Элча, Ӏалайхиссалам, КаӀба хьалха ламаз деш вара. Из къала баӀдухум ли баӀдин, цхьаболчара вукхаьрга элира, вовшийн къамел деш вара, и хезаш лаьтташ ша вара боху Ибн МасӀуд. «Айюкум яджиу бисала жазури бани фулан?» Хьуьлла хьенех эмкало кӀорни йича аракхуссуш долу бер цӀа олу вай, оцу кӀорни цӀа, яъни цӀанлучу хенахь бежано, муьлххачу хӀумано, кӀорни еш йолу хӀума араяьлча, цуьнан течу хӀуманна ара йолуш йолу ерриге цӀунна юкъа, гӀурт юкъа, цхьа бер цӀа, и ша йолу гӀурт. «Мила вогӀур вара шух?» — элира Абу ЖахӀилс цара вовшийн. Хьенехара дӀакхоьссина йолу догӀа боьха яхкаелла, и хӀума хьайохьуш мила вогӀур вара? فيضعه على ظهر محمد إذا سجد. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сужуд ма дина, цуьнан букъ тӀе кхуссур яра вай иза. Цуьнан белаш. فانبعث أشقى القوم فجاء به. Царна юккъахь уггар боьханиг, дакъаза ваьлларг ведда вахара аьлла, уьш хьаяьлла. فنظر, хьоьжуш Ӏийра и буйнахь йолчу дерриге чоко. حتى إذا سجد النبي صلى الله عليه وسلم. Элчано сужуд даллалц ларвина, فوضعه على ظهره بين كتفيه. Цуьнан букъ юккъе, оцу белш юккъе охьайиллира оцу стага и ерриге соьла Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. وأنا أنظر, бо, со хьоьжуш вара, бо Ибн МасӀуд. لا أغني شيئا, цхьа карахь хӀума дацара шен. Шу гӀийла болу хан ю, дан хӀума доцу хан ю, тӀехӀоттахь цара вуьйр волу хан ю, кхуьнан тайпа дац, цигахь цуьнан нах бац, гӀийла ву Ибн МасӀуд. И гагуш бӀаьргара хи цӀа Ӏаш ву, шен дан хӀума дацара боху цо. لا أغني شيئا لو كانت لي منيعة. Яъни шен тӀетовжа стаг воцуш, де доцуш лаьтташ ша вара. قال: فجعلوا يضحكون, яъни يضحكون, бела буьйлабелира уьш, ва, ва, Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна тӀе уьш ехкина. ويحيل بعضهم على بعض, цхьаберш вукхарга дӀа а хьоьжуш, хиташ еш, кхерчаш, боьлуш. ورسول الله صلى الله عليه وسلم, элча а волуш, ساجد لا يرفع رأسه, корта хьала а ца ойуш, сужуд дина Ӏаш элча а вара, Ӏалайхиссалам, цара тӀеехкина хӀуманаш. حتى جاءته فاطمة, элчан йоӀ, Ӏалайхиссалам, ФатӀимат хьаеана, فطرحت عن ظهره, цуьнан букъ тӀера хьаэцна хӀуманаш дӀа а кхийсина, فرفع رأسه, элчано, Ӏалайхиссалам, тӀаккха шен корта хьала айбира, ثم قال, цул тӀаьхьа доӀа дира цо, элчано, Ӏалайхиссалам: اللهم عليك بقريش. اللهم عليك بقريش. اللهم عليك بقريش. ثلاث مرات. Кхузза. Кхузза элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: اللهم عليك بقريش. Я АллахӀ, хьоьга дӀабелла-кх ша Къурайш. Яъни Абу ЖахӀил, цуьнан гогуца дуьйцу. فشق عليهم, дазделира царна, элчано аьлла, кхерабелира уьш беснашка, хийцабелира церан. إذ دعا عليهم, шайна тӀе элчано, Ӏалайхиссалам, доӀа дича, хӀунда? قال: وكانوا يرون أن الدعوة في ذلك البلد مستجابة. Царна хаьара оцу меттехь доӀа дича Дала жоп луш меттиг ю иза. Дала жоп луш йолчу меттехь элчано доӀа дина, оцунах Ӏадий кхерабелира уьш. ثم سمى, элча тӀаккха цӀераш яха волавелира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. اللهم عليك بأبي جهل. Я АллахӀ, хьоьга велла ша Абу ЖахӀал. وعليك بعتبة بن ربيعة. РабиӀат кӀант Ӏутба хьоьга велла ша. وشيبة بن ربيعة. والوليد بن عتبة. وأمية بن خلف. وعقبة بن أبي معيط. Боху, элчано, Ӏалайхиссалам, цӀераш яха волийра церан. Я АллахӀ, хьоьга дӀабелла ша уьш. ХӀаллакбе уьш, боху. وعد السابع, ворхӀазлугӀу цхьаъ элира элчано, Ӏалайхиссалам, فلم نحفظه, дага ца вогӀу шена. ВорхӀалгӀаниг дага ца вогӀу шена, делахь ворхӀ вагар вира цо, ялх вагар вира цо. قال, тӀаккха хӀинца боху хьадис дийцина Ибн МасӀуда: فوالذي نفسي بيده, сан дегӀ шен лаамехь долчу АллахӀца дуй бу ша. لقد رأيت الذين عد الرسول صلى الله عليه وسلم. Элчано багарбина болуш волу и ялх стаг, и ворхӀе, уьш шена ган ма гира, صرعى في القليب, قليب بدر. Оцу Бадрехь йолуш йолу, оцу гӀу чу кегбинчу кхийсина байра шена уьш. Яъни цул тӀаьхьа Бадрангахь, масех шераш девлча, тӀом хиллачу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалам, цӀе мел яьккхина волуш волу, цигахь хилла волуш волу стаг, уьш кегбина, вовшах а бохуш, оцу гӀу чу кхийсина декъий дайра шена церан. АллахӀа хӀаллакбира уьш Элчан куьйгахула, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وروى مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه, кхидӀа боху муаллифо. Абу ХӀурайратах дийцина хьадис ду Муслим чохь, قال, цо элира, Абу ХӀурайрас, радияллаху Ӏанху, قال أبو جهل, Абу ЖахӀлас элира: يعفر محمد وجهه بين أظهركم. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ченал, юьхь ченал юьзна шуна юккъахь. Яъни, Элча, Ӏалайхиссалам, хьараме веана ламаз дечу хенахь аьлла ду, Маккахь болуш. Иза вай юьйцуш йолу фатрангахь хилла ду, Элча, Ӏалайхиссалам, жахӀранга ваьллачу хенахь. Цуьнца мушрикаша мостагӀалла лаьттачу хенахь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш волуш хьа а веана, вукху мушрикашка боху Абу ЖахӀлас цхьана дийнахь, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен ченал дузу хьаьжа, яъни боху ду, сужудаш до шуна юккъе вахьа а хиъна, шух эхь ца хета, шух хийра ца кхуьуш. فقيل: نعم, вукхара хӀаъ элира. Хьо магар ламазаш деш ма ву хьо. فقال, Абу ЖахӀилс элира: واللات والعزى. Латаца, Ӏуззаца дуй бу, яхь, жӀар цӀерш, жӀар цӀерш яц. Латаца, Ӏуззаца шина жӀарца дуй бу ша. لئن رأيته, шена и гахь циге веана сужуд деш, لأطأن على رقبته, цуьнан ворта хьашаза Ӏийр ма вац ша. Яъни, ког тӀехь бу ша элчан боху цо, صلى الله عليه وسلم. ولأعفرن وجهه, цуьнан юьхь тӀаккха ша ченал муха йоза еза гойтур ду шуна. Абу ЖахӀил, لعنه الله. فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элча хьавеара. وهو يصلي, ламаз дан хӀоьттира. زعم ليطأ رقبته. ТӀеволавелира и элчан ворта хьаша, цӀайн цӀа гӀо ма яра. فما فاجأهم إلا وهو ينكص على عقبيه. Элчан, عليه السلام, тӀеволавелча. فما فاجأهم إلا وهو ينكص. Яъни уьш Ӏадош, кхерош юха хьаьдира иза, яъни Абу ЖахӀил, элча, عليه السلام, юьхь хьаша тӀевоьдий, тӀе а вахана, кхеравелла юхавелира иза цигара, яъни Ӏаржвелла, макхвелла, яъни бос дӀабаьхьна волуш. ويتقي يديه, куьйгаш лестош волуш. Цхьа хӀума шена гуш санна, гуш хӀума дацара вукхара. Делахь, цхьана хӀуманах къехкаш санна, дуьхьал куьйгаш лестош, эгар ведда, Ӏадийна юха хьаьдира Абу ЖахӀил. فقالوا, цара элира: ما لك يا أبا الحكم؟ Ахь хӀун леладо, Абул-Хьакам, аьлла, уьш цецбевлла Ӏадийча. قال, оцу Абу ЖахӀилс элира: إن بيني وبينه لخندقا. Ша цунна тӀеволавелча, элчанний, عليه السلام, шений юккъехь цхьа инзаре доккха чхо делира, яъни ров елира. من نار, цӀарах, чохь инзар кхеш цӀерш йолуш, юккъе хандакъ эккхаш гира шена. وهولا وأجنحة, ирачу Ӏазап цу чохь дуккха тӀемаш дайра шена, детташ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано тӀаккха элира: لو دنا مني, шена и герга веанехьара, ша ма-аллара, корта хьошур бу ша аьлла, элчан, عليه السلام, тӀевеанехьара, لاختطفته الملائكة عضوا عضوا. Оцу маликаш тӀекхетта цхьацца меже гӀовша йоккхуш, гӀовша ваьккхина вахкхуссур ма вара Абу ЖахӀил. Элча, عليه السلام, цо боху шена тӀевеанехьара, эццахь, АллахӀ Дала юккъе хандакъ яьккхина, Абу ЖахӀилан гайта а гойтуш. И хьакъикъатан тӀеволавеллехьара, хӀора меже цхьацца йоккхуш, АллахӀа гӀовша ваккхийтина ма вара оцу маликашка. وعن عروة بن الزبير قال, Ӏурват ибн Зубайрс боху, قال, цо элира: سألت ابن عمرو بن العاص, Ӏамр бин Ӏасига хаьттира ша: أخبرني بأشد شيء, уггар чӀогӀа хӀума дийцахьа шена, صنعه المشركون بالنبي صلى الله عليه وسلم. Оцу мушрикаша элчанна дина долуш долчу зенех уггар чӀогӀа хӀума дийцахьа шена, элира ша Ӏамр бин Ӏас кӀанте. قال, тӀаккха и дийца волавелира Ӏурвате. Яъни Ӏурва табиӀинаш бу, элчан, عليه السلام, цул дӀакхелхинчул тӀаьхьа гучуваьллачарах. قال, тӀаккха дийца волавелира Ибн Ӏумар. بينما النبي صلى الله عليه وسلم, цхьана дийнахь элча ламаз деш волуш, يصلي في حجر الكعبة, оцу КаӀбин чоь чохь ламаз деш элча Ӏаш волуш, إذ أقبل عقبة بن أبي معيط, оцу Абу МаӀийт кӀант Ӏукъба тӀевеара элчанна, عليه السلام. فوضع ثوبه في عنقه, элчан вортанах шен бедар хьарчийра цо, шарф елахь, кхин елахь, элча сужуд дина Ӏаш ву, бухаш хьа а яйтина, элчан, عليه الصلاة والسلام, шад бина озо дагахь, فخنقه خنقا شديدا, чӀогӀа озийна элчан, عليه السلام, легаш Ӏуьйдура цо, صلى الله عليه وسلم. فأقبل أبو بكر, Абу Бакрна и гира, тӀехьаьдира цунна, حتى أخذه بمنكبه ودفعه. ТӀекхетта Абу Бакрс белшаш тӀера хьалаьцна юхакхоьссира и стаг. Юхатуьйхира цо عن النبي صلى الله عليه وسلم, элчанах, элча паргӀатвоккхуш. قال, тӀаккха Абу Бакрс элира: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ Шу вен гӀерташ ду стаг, цо АллахӀ Дела ву аьлла? АллахӀ цо Дела ву алар бен кхин бахьана доцуш стаг вен гӀерташ ду шу аьлла, и аят доьшуш тӀекхийтира Абу Бакр. أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ И аят сурат ГӀафир чохь долу. Муса пайхамар, عليه الصلاة والسلام, вен лиъначу хенахь ФирӀавнан, оцу алу ФирӀавнах волу, ФирӀавн чуьрах волчу цхьамма, элчанца иман аьлла, Муса пайхамарца, عليه السلام, иман диллина вара иза. Шен ийман хьулдина волуш волу. Цо аьлла долуш долу къамел ду иза. ФирӀавнас нах вовшахтоьхна, Муса вен веза вай аьлча: «أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟» Шу вен гӀерташ ду стаг, цо АллахӀ Дела ву аьлла дера. АллахӀ шен Дела ву аьлла стаг вен гӀерташ шу аьлла. Цаьрга хьехар дан волавелира и стаг ФирӀавнега, цуьнан гоне. Иза хӀокхо и аят хьадаьлла дара Абу Бакр Сиддикъ, цо вайна хӀун гойту? АллахӀан сунанаш ду уьш. Хьалха Муса-пайхамар волуш, Ӏалайхиссалам. Цул хьалха пайхамарш болуш, муьлхха пайхамар волуш, хилла долуш долу хьал ду иза. «ربي الله», АллахӀ сан Дела ву аьлла стаг араваьлча, и нах вен веза бохуш арабовла. Нуьцкъа дай, рузкъа дай, хьола дай. АллахӀаца дин ца дезаш болу, кураллаш еш болу нах. Уьш даимна динан тӀелатар, цаьргара бохам бусулбачу нахана Дела цхьаъ вечарна даим кхаьчна кхочуш хилар, сунанаш гойту цо, хӀунда аят цо хьадалийнарг, ло ФирӀавн заман. ФирӀавно Муса-пайхамар вен веза аьлла. ХӀокхахь болу мушрикаш ма баха, элча вен гӀерташ ма ву легаш Ӏуьйранна дагахь. Иза хӀокхахь дерг, эццахь дерг цхьабосса ду уьш. «أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله». Сан Дела АллахӀ ву аьлла, эца бахьаница вуьйш ву аша стаг аьлла. Тахана, хьалха, хӀинца массо а хенахь, бусулба нах бойучу меттехь, цара адамаш дой, цара аьллера аьлла: «ربي الله», сан Дела АллахӀ ву-кх аьлла. Тавхьид тӀехь уьш бара аьлла. Эццахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам: «وإذا كانت هذه الاعتداءات», боху хӀинца муаллифо. ХӀара тӀехбовлар, хӀара мостагӀаллаш хилчахь цигахь, «على النبي صلى الله عليه وسلم», элчанна, «وله», цунна, элчанна долуш, «من الجلال والوقار», и цуьнан лерам бар, и цуьнга болуш болу уьйр, безам нехан болуш, «في نفوس العامة والخاصة», къаьсттина массерий, къаьсттинчу нехий цуьнга лерам болуш, лара а лоруш, массара а, оцу мушрикаш шаьш а цхьаьна, Садикъул Амин олуш хилла волу элча ма вара иза, Ӏалайхиссалам. Церий цуьнга лерам болуш. Оццул лераме волуш волу элчанна а и хӀуманаш тӀеӀиттаделча, боху кхо муаллифо. «فكيف بالصحابة الكرام», асхьабаш муха кхаьчна аьлла хета шуна? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул доккхачу даржехь, оццул царна къоман юкъахь, оццул лераме волуш волушшехь, цо тавхьид ма дийца долийнехь, цунна оцу кепара вен гӀерташ тӀелеташ хилча, сахьабийн хьал муха хир ду аьлла хета шуна? Уьш иштта чӀогӀа ма ца хилла царна гергахь, элча санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Билал Хьабаши, радияллаху Ӏанху, цхьа а вала да воцуш цигахь адамашха, шен тайпа доцуш, лай вина, етта а етташ, шайна лиъначу хенахь, лайн мах хӀун хилла церан, дӀабелларг хилла-кх мах, шайна лаахь вуьйш хилла, сан хьийзош хилла, ницкъ беш хилла. Иза и санна болу сахьабаш Сухайб, Билал, кхиберш, Ӏаммар, Ӏамир, Ясир, Сумайя, шайн нах боцуш цигахь тайпа доцуш болу гӀийла нах, церан хьал муха хир дара аьлла хета шуна боху. Шен тайпа долуш, шен тӀехӀитташ нах болуш, массо а хӀуманца и элча, Ӏалайхиссалам, лераме волуш царна юкъахь, цара массарна шен долуш долу хӀайбатца оццул чӀогӀа волуш волу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул иӀтидааташ хуьлуш хилча, Дела цхьаъ вар ма дийцинехь, сахьабийн хьал муха хир ду аьлла хета шуна боху. لا سيما الضعفاء منهم. Муххале цхьа уггар гӀийланаш, даӀиф болчеран хьал муха хир ду аьлла хета шуна. وسوف نسوق شيئا من ذلك. ТӀаьхьо вай цхьа кӀезиг, тӀаьхьо хьадалор ду иза, боху муаллифо. ليكون فيه سلوى. Вайна цуьнгахь цхьа синтем боссийта. وعزاء للدعاة إلى الله. Делан дине даӀват деш арабевллачарна, царна цуьнгахь дог эцархьама, Ӏаза, яъни тезетам, я дог эцархьама. ХӀунда тахана муьлххачу хенахь тавхьид дуьйцуш, даӀват дуьйцуш хьо араваьлча, хьуна еттарх, хьо чу валла, тоха, кхиболу кхерамаш хьуна тӀеӀоттабелча, цуьнан дог хьастархьама, хьо вац хьуна, хьо иштта, хьалха дуьйна хьабохуш ма бу уьш иштта. Мусан тӀера дуьйна ма дара иза. Элчан, Ӏалайхиссалам, Ӏийса, муьлхха пайхамарах хьаваьккхича, цуьнца хилларшах хьабаьхча: قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Аша ала: لا إله إلا الله, декъала хир ду шу. Оцу манхӀажца хьавогӀуш мел верг Нухьа тӀера къематде даллалц, цаьрга хилларг хилларш, ша шуна хӀокхахь хьадуьйцур ду шуна, боху цо. ХӀунда? وعزاء للدعاة إلى الله عز وجل, АллахӀан дине даӀват деш болчу нехан дог эцархьама, цаьрга хало кхаьчча царна хаийтархьама, Хьо воций хало кхаьчна. Даим хилла ду хьуна и алархьама. في هذه الأزمنة الغابرة, хӀокху йоьхна йолчу заманашкахь даӀват дечуьнга, تثبت أقدامهم على الطريق. Оцу Делан некъа тӀехь церан когаш совцорхьама, юха ца валийтархьама, кхера ца валийтархьама, цуьнан гӀуллакх шаг ца далийта, хьо вац и хилларг, хьол хьалха дара хьуна и иштта алархьама. وتعطيهم القدوة والمثل. Хьалха шена тӀехь дӀаваха масал, шена хьалаца пайда царна балархьама. عن خباب بن الأرت. Хаббабах дийцина хьадис, رضي الله عنه، أنه قال, цо аьллера: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, цхьана дийнахь элча волчу вахара ша, وهو متوسد بردة. Шен обанах хьаьрчина элча, Ӏалайхиссалам, хиъна Ӏаш волуш, وهو في ظل الكعبة, оцу КаӀба ӀиндагӀехь. ХӀара и хан ю хӀара даӀват жохӀарунга даьлла, асхьабаш ницкъ беш, уьш хьийзочу хенахь. وقد لقينا من المشركين شدة. Оцу мушрик нахера шайна хало, бала кхаьччу хенахь, цхьана дийнахь, шина дийнахь дац, кӀирнах, баттахь дац, шерашкахь дахделлера царна иза. Шена и бала базбеллачу хенахь веара ша элча волчу, فقلت, ша элира: يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم، ألا تدعو الله لنا؟ Деле доӀа ца до ахь хӀокхунах, хӀокху халонах вай паргӀат даха аьлла. Ма ницкъ хилла шена. فقعد وهو محمر وجهه. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, охьахиира шен юьхь цӀий елла йолуш. Яъни цӀий елла йолуш бохург ду, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эхь хеттачи, элча халахетар хилчи, юьхь тӀехь вовзара шайна, ма аьллера асхьабаша. Яъни беснеш юьхь цӀий лора цуьнан. Эхь хеттачи беснеш цӀий лора цуьнан. ОьгӀаз вахчи юьхь тӀехь цӀий лора, хийцалора иза. Мохь ца хьекхара, оьгӀаз ца эгӀара иза. Делахь и оьгӀаз вахана шайна мича хӀуманца хаьа, цуьнан юьхь цӀий елча хаьара шайна, ма аьлла асхьабаша. Иза хӀокхахь цо цуьнан куц далийна. فقعد وهو محمر وجهه. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юьхь цӀий елла волуш, сингаттамехь халахетта волуш. فقال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам. Бухари чохь ду хӀара хьадис. لقد كان من قبلكم, шул хьалха хилларш бара хьуна, я Хаббаб, ليمشط بمشاط الحديد, аьчка хир болу херх цхьа а вахьий, аьчка хир болу херх тӀе а буьллий, ما دون عظمه من لحم أو عصب. Яъни, оцу стеган даьӀахк чкъор вовшах дохуш, оцу херхаца хадо ши дакъа дой, стаг вахьавиллара хьуна, ما يصرفه ذلك عن دينه, шайн динах и юха ца воьлуш. Яъни шайн дин тӀера юха ца бовлуш тавхьид тӀехь нах лара хьуна, я Хаббаб, хьалха, ша вале хьалха хилла умматашкахь, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара иштта дин ду хӀара. Хеда а вогӀу динехь, этӀа а вогӀу, вовша вогӀу, хьо вац хьуна алархьама бохуш ду элчано, Ӏалайхиссалам. Хьо цхьаъ вац и хало хилларг. Хьалха ма бара уьш, я Хаббаб. Уьш хьан а бала бо херхаца хеда а беш, шиша дакъош деш, охьакхиссара уьш шайшунна тӀера ца бовлуш. وليتمن الله هذا الأمر. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Хаббабе: ليتمن الله هذا الأمر. Лам, яъни кхузахь ламул къасам. والله يتمن. Баккъал Дала кхочушбийр бу хьуна, هذا الأمر, хӀара болх. АллахӀа шен дин дӀакхачор ду хьуна. حتى يصير الراكب من صنعاء. Йеменера, СанӀаера тӀе хиънарг валлалц, إلى حضرموت олуш йолчу метте, لا يخاف إلا الله. АллахӀах цхьаннех бай ца кхоьруш. АллахӀах цхьаннех бай, АллахӀ цхьана Делах бай кхоьруш боцуш. Яъни СанӀаера дуьйна дӀа Хьадрамавте кхаччалц гена йоккхуш ю меттиг ю ши. Оцу СанӀаера Хьадрамавте кхаччалц цхьана эмкал тӀе а хиъна, ша стаг, зуда дӀаваха а ваьхьаш. Цхьана риваятехь зуда яха а яхьаш аьлла. Яъни цхьаммо дац цунна тӀех ца волуш, цхьаммо дац цунна хӀума ца волуш. Шен хетта и стаг цигара цига кхаччалц дӀаваха йиш йолуш, зама йогӀур ю хьуна, АллахӀа шен дин дӀахӀоттор ду хьуна. Кхечу риваятехь аьлла: لكنكم قوم تستعجلون. Делахь шу сиха нах ду-кх. Делахь сиха велла хьо, Хаббаб. Атта хуьлуш хӀума дац кхузахь. АллахӀ Дала дӀахӀоттор хилар шен дин дӀакхача лууш, шен дин дӀадовза лууш, шен динан толам лууш болу нах цигахь цхьаъ балахь. АллахӀ Дала и дин дӀахӀотторг хиларх шеко ца хилар гучудаьккхина цунна элчано, Ӏалайхиссалам. ليتمن. Яъни, ламул къасам, нунут тавкид. ليتمن. Баккъалла, валлахӀи. Кхочушдийр ду хьуна, са ма гатдехьа, Хаббаб, тахана цхьана дийнахь хуьлуш хӀума ма дац бохург санна. Хьуна хало хиллий хаьа, ницкъ хиллий хаьа, шена ма хилла иза. Шена ма хилла ницкъ, шена ма хилла хало, шена ма хала ду шуна и ницкъ хуьлуш гуш. Делахь АллахӀ Дала шен дин кхочушдийр ду-кх, СанӀаера Хьадрамавте кхаччалц ша стаг дӀасаваха а ваьхьаш. لكنكم قوم تستعجلون. Сиха ду-кх шу. Кхин сиха ваьлла, вай хьесапе дилча, оццул сиха вацара иза. Масийтта шарахь и Ӏазапаш луш, вагош вай хьалха ма-дийццара, оцу Хаббаба шен цхьадолу риваяташкахь дийцинчу хенахь. Яъни Билал Хьабаши санна ницкъ хилла стаг вацара царна юкъахь аьлла, цхьана сахьабичо аьлча, валлахӀи, вара ша-м аьлла Хаббабас. Оцу Хьабаши Билалан санна ницкъ шена ца бира, ша вахьа а ваьхьа, шайн уьстагӀаш доцуш волу оцу тӀе а виллина, ша цӀар тӀехь вага а веш, шен цхьайолчу меттигашкахь жижиг дикъ букъ тӀера дӀа а дахана, пӀендарш гуш ма ву ша аьлла, шен коч хьалаайбира цо. Ма ца хьалха шерашкахь вагийна хилла букъ тӀера жижиг дӀа а даьлла, цхьадолу пӀендарш тӀера ган а гуш дара цуьнан букъ тӀехь. Ша ватта а веттина, ша оцу тӀехь хьийза а веш цара оцу шампур тӀехь, шашлык санна стаг бан ву адам дийна. Ша цара хьийза а веш, шен детта дегӀа тӀера охьаийначу долу. Дукха шен дегӀах охьаоьхуш лоппург тухура оцу йовхонан, ловво, вагош. Оцу лоппургаш хӀоьттина хино охьаийначу цхьайолу цӀе яга а еш, дӀа а йойуш, йогуш йолу цхьайолу цӀе, шен букъ тӀера охьаийна хино бен дӀа а ца йойуш, шена а ма деллера и Ӏазап аьлла Хаббаба. И хало шена хиллачул тӀаьхьа вахана ву иза элчанна, Далла дисина. Ахь доӀа ца до вайна? Вай хӀокху хьолехь мел лаьттар долуш ду? Мел хир долуш ду те хӀара хӀума? Ма кӀадделла, ма гӀелделла. Хир а дуй вайна цхьа а хӀума бохуш, оцу хьоле бевлла бара-кх уьш. Элчано, Ӏалайхиссалам: «ليتمن». АллахӀ Дала баккъал кхочушдийр ду хьуна. «ليتمن الله هذا الأمر». ХӀара болх Дала кхоччуш чекхбоккхур болуш бу хьуна. Са ма гатде, я Хаббаб, «لكنكم قوم تستعجلون». ЧӀогӀа сиха нах ду шу. Ай, мел сиха ву иза. ХӀетте а элчано бохург ду, Ӏалайхиссалату вассалам, халонций, ницкъ хуьлуш бай, АллахӀ Дала зуьйш бай, оцу хӀуманца бай АллахӀ Дала кхочушдеш дац дин. Муха? АллахӀ Дала реза вац шен дин дӀахӀотто бай, шен дин даржийта бай, шен дин тоьлла хилийта бай. АллахӀ Дала делахь бехкамаш хӀиттийна цига. Хьенан карах, хьаьнгахула, муьлш бу и некъ дӀахьуш берш, хьаьнгахь ду иза? Яъни, АллахӀ Дала хьаьнга-хьаьнга дӀалуш ма бац шен болх. АллахӀ Дала сийдолу Къуръан чохь билгал ма дара вай хьалха хьадалийна долчу оцу аятехь: «وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا», цара собар динчу хенахь. Цара собар хиллачу хенахь, кӀорда а ца деш, юха а ца бовлуш, кхидӀа, кхидӀа а бохуш, собар кхача а ца деш дӀабаханчарах бара уьш. Цаьргахь вайна масал гайтархьама, ша тӀаьхьа хьадалор ду уьш, аьлла кху. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه, Ибн МасӀуда дийцина хьадис, قال: «كان أول من أظهر إسلامه سبعة». Шен ислам дин, ша бусулба ву аьлла гучуваьккхинарг дуьххьара ворхӀ вара шайна юкъахь. Уггар хьалха Расулуллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха элча вара ша бусулба хилар гучудаьккхинарг. ШолгӀа гучудаьккхинарг وأبو بكر، радияллаху Ӏанху, Абу Бакр вара, кхозлагӀниг царна юкъахь, وعمار, Ӏаммар ибн Ясир вара, وأمه سمية, цуьнан нана Сумайя яра, وصهيب Синани вара, وبلال вара, والمقداد вара, уьш ворхӀ уггар хьалха шайн ислам гучудаьккхинарш бара уьш Макки чохь. فأما رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча, فمنعه الله بعمه أبي طالب. АллахӀ Дала цунна тӀелатарх и мушрикаш бух туьйхира цуьнан девешица, Абу ТӀалибца. Абу ТӀалиб тайпана хьалха ваьлла стаг хиларца, элчанна чӀогӀа тӀехӀуттуш и хиларца, цуьнца бух туьйхира элча, Ӏалайхиссалам, и Ӏазап дарах, оцу даккхий Ӏазапах. وأما أبو بكر аьлчи, Абу Бакрах и нах бух туьйхира, فمنعه الله, Дала и ларвира, بقومه, шен къомаца, цуьнан тайпана, шичой, вежарий, тайпа доккха долуш, онда тайпа долуш вара иза, оцу тайпано, яъни, бегаш ца байтара шайца. И бусулба валахь, керста валахь а, мила хилчи, иштта тайпанаш дара, и клановая система яра цуьнан. Шайн тайпана волуш волу стаг, и шаьш вийр валахь, вуьйр ву шаьш, амма кхечо и цунах пӀелг хьакхабахь, и сийна хьалуьйлуш бара и нах. Цуьнан къомо бух туьйхира Абу Бакр. وأما سائرهم, бух бисина волуш волу ялх, яъни пхиъ, فأخذهم المشركين, мушрикаш уьш хьалийцира. وألبسوهم أدرع الحديد, царна аьчка хӀуманаш тӀеюьйхира. وسهروهم في الشمس, малхе охьакхиссира уьш, оцу ингара йовхачу малхе пустыне охьабахкара уьш, аьчка хӀуманаш тӀеюьйхира, кхин йовхо са яккха царна. Оцу йовхо аьчко вага ма ву, йоха мел яли, цу тӀе уьш бахка. Малхе охьабехкира уьш. فما منهم من أحد, царах цхьа а вацара оцу охьабехкинчарах, إلا وقد وأتاهم على ما أرادوا, царна луург аьллий бен, Яъни, дика ду аша бохург, бакъ ду, тхо бусулба дац баьхна, кӀелхьарбевлла, яъни, шайн меттиг лехира цара, шайн хало гинчу хенахь, إلا بلالا, цхьа Билал воцчу. Иза къарлуш вацара. Вукху веаммо, яъни, мукӀарло дира, дика ду, аша бохург дийр ду, цуьнца хир дац тхо, тхо Ӏаддитийша аьлла, яъни, оцу халонан, оцу Ӏазапан цара деш долчу. Цхьа Билал воцург, иза юхаволуш вацара. فإنه هانت عليه نفسه في الله. АллахӀан некъахь шена хуьлуш долчу хӀумангахь хьаставелла вара шен дегӀ, хӀумма а ца хетара Билалан цхьаьна. وهان على قومه. Яъни цуьнан къоманна атта хилира иза, فأخذوه وأعطوه الولدان. Берашка дӀа а велли, оццул Ӏазапаш дина къиза. Яъни цхьаболу мушрикаш цунна Ӏазап лучу хенахь, оццул къиза болуш болу, боьха болуш болу мушрикаш. Цхьаболчеран бӀаьргах хи даллал Ӏазап. Яъни мушрик ша волушшехь, бусулба нах бойуш волушшехь, оцу Билалан дукха луш долчу Ӏазапна цуьнга хьажа а хьожий, эццара дӀабовлара цхьаболу мушрикаш, лалур дац цуьнга хьажа аьлла, оццул хало гуш ву и стаг. Делахь, цо хӀоразза шена Ӏазап тӀе мос таӀадо, олуш верг цхьаъ вара Билал, أحد أحد, цхьаъ ву АллахӀ. ХӀубал, яъни хӀара жаӀар тӀе а Ӏоттий, хӀара яц хьан Дела аьлча, цу тӀе туйнаш тохара Билалс. أحد أحد, цхьаъ ву АллахӀ. Цу тӀехь оцу къизаллин халонан кӀел сецнарг, царах цхьаъ вара Билал оцу къизаллехь. Яъни, وهان على قومه فأخذوه, цара хьалаьцна иза, и Ӏазапаш деллачул тӀаьхьа, юха коча мусаш тесна, فأعطوه الولدان, берашка и дӀа а велла. فجعلوا يطوفون به في شعاب مكة. Оцу Маккин урамашкахула жӀаьла санна тӀаьхьа а тесна, муш а тесна, текха а веш, цара нахана юккъехула лелавора цара, наха тӀе шеташ етташ, тӀулгаш детташ, сийсазвеш Билал, وهو يقول, и олуш волуш: أحد أحد. Цхьаъ ву АллахӀ. Цхьаъ ву АллахӀ бохуш, оцу хӀуманна тӀера волуш воцуш Билал вара, رضي الله عنه. وعن قيس بن أبي حازم رضي الله عنه قال: سمعت سعيد بن زيد بن عمرو олуш хезира шена في مسجد الكوفة يقول: والله لقد رأيتني, суна со гира, وإن عمر لموثقي على الإسلام قبل أن يسلم عمر. Ӏумарул Хаттаб, رضي الله عنه, цо иман диллале хьалха оцу Ӏумарца дӀа а вихкина шен ницкъ беш. Яъни оцу Ӏумарца иман диллале хьалха хьалаьцна ша дӀа а вихкина, шена Ӏазап деш, дагадогӀу шена бохуш. Яъни дийцар дийцира цо. Ӏумарца иман диллале хьалха дара и бохуш. Яъни шена хилла долу хало цо юьйцучу хенахь. وعن ابن عباس, Ибн Ӏаббасах дийцина кхечу дийцарехь, في قصة إسلام أبي ذر, Абу Зарс иман диллар дуьйцуш дийцарехь. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم, шеца иман диллича Абу Зарре элчано элира: ارجع إلى قومك, хьайн нахе дӀагӀо хьайн цӀа. Маккара вацара иза. فأخبرهم حتى يأتيك أمري, шен болх хьайга дӀакхаччалц шаьш гучудевлла аьлла, хьайна хаззалц гучу ца волуш Ӏелахь аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ницкъ бийр буй хууш. قال, Абу Зарс элира: والذي نفسي بيده, хӀара сан дегӀ шен лаамехь долчу АллахӀ дуй ма бу ша, لأصرخن بها بين ظهرانيهم, царна юккъе дӀа а вахана, мохь ца тухуш Ӏийр ма вац ша, ша диллина иман. فخرج, аравелира Абу Зар, حتى أتى المسجد, маьждиге хьа а веана, берриг мушрикаш хевшина Ӏаш болуш, فنادى بأعلى صوته, шен чуьра Ӏама а йолу мохь хьаькхира цо: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ثم قام القوم, хьаллилхира и нах, فضربوه, етта буьйлабелира уьш, حتى أوجعوه, вахьа атталц, яъни и чӀогӀа лазаваллалц, чевнаш еш. وأتى العباس فأكب عليه. Ӏаббас, элчан, Ӏалайхиссалам, деваша, иман дилла лаза ву иза. Делахь и тӀеведда цо тӀекхетта, царна юкъара хьаваьккхира иза, тӀевуьйжира и царна, яъни ма етта кхунна. قال, Ӏаббас элира: ويلكم, дакъазалла ю шуна шун. ألستم تعلمون, шуна ца хаьа, أنه من غفار олуш долчу тайпанах вуй ца хаьа шуна? وأن طريق تجاركم إلى الشام, шун некъ Шема дӀабоьдуш, царах тӀехбевлла бай дахалур ма дац шу, цига буххийна Ӏаш ГӀифар тайпа ма ду. فأنقذه منهم, царах хьаваьккхира цара Ӏаббас. ثم عاد من الغد لمثلها. ШолгӀачу дийнахь ша жима метте а ваийтина, юха а хьа а веана, Абу Зарс юха а мохь бетта волавелира. فضربوه وثاروا عليه. ТӀелетира уьш цунна юха а етташ. فأكب العباس عليه. Юха а Ӏаббас тӀекхийтира царна. Дакъазалла ю шуна, шуна ца хаьа, и ГӀиффар тайпа нах вуй. ГӀиффар тайпа, уьш муьлш хилла? Абу Зар, радияллаху Ӏанху, цуьнан тайпа ГӀиффара, оцу Шема и дӀасалелаш йолу къепалш царна некъа тӀехь хилла ду и тайпа. Нахера хьаяьккхинарг бай хӀума а йоцуш, уггар чӀогӀа болуш болу церан заман чохь, яъни разбойникаш эр ду вай, некъа кӀел хевшина талорхой хилла церан тайпана нах. Царна ясакъ охьайуьллуш бай цхьа а къепал тӀехь йолуш йоцуш. Яъни царна дайн охьа ца йилличи, цхьа дац уьш чекхволуьйтуш волуш. Хаза нехан санна леташ болу къонахий, бӀаьрга негӀар ца тухуш, и къепал дӀаюуш болу нах бара уьш. Яъни цундела Ӏаббас боху: «ويلكم», ма йоккха дакъазалла ю шуна, шуна ца хаьара ГӀиффари вуй, аша хӀара вехь, цхьа къепал гӀур яц Шема цига ша. Я цара йохуьйтур яц цара, шайн вайна волу стаг чӀир йоьдуш. Яъни тӀаккха кхело юхабовдара уьш, хӀунда бизнес галера йолуш ма ю. Къепал эцна цига цхьа а валлар ма вац, кӀел хевшина ГӀиффарс дуьтур ма дац шайн вийна волу стаг. Иштта кхузахь кхо йийцинарг муаллифо, дуьххьара элча, Ӏалайхиссалам, дин кхайкхо волавелча, асхьабашна гина йолу халонах цхьа кӀеззиг цхьадолу дакъа олуш ду кхо кхузахь хьахийнарг. Бусулба дин, Дела цхьаъ вар, тавхьид, и дийца, и даржа лууш болчу нахана гойтуш, цхьа а атта хӀума цигахь доций, шега дӀадахьалур доцург хьаэца ца дезий. Стагана хаархьама, ас цхьа доккха хӀума дийр ду бохуш дерг иза генара хӀума дуй. Я хьайн цхьа ийман хьаладаьлча хьайн ас сийна цӀе бохуш хьалаихча Хьузайфата, сабур делахь аьлла дийцина долу дийцар. Хьо тхоьл чӀогӀа волуш хир вацара хьуна цигахь хиллехь боху ду иза. Яъни, къинхьегаме дуй, хӀокху динехь хало хир юй, цхьа а хӀума доцуш, АллахӀ Дала ахь ийман диллина ас, я АллахӀ, со хьуна муьтӀахь, со хьан лай ву бахарха, зе ца зуьйш цхьа а вуьйзуьйтур воций. Иза хӀоранна хаа дезаш ду иза, некъ атта некъ боций. И некъ хала балахь, цуьнан чаккхенгахь ялсамани юй. АллахӀ Дала, субхьана, шен ялсаманаш кхоьллинчу хенахь Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, дахийтина: «Я Жибрил, хьажа хьайна, муха ю шен ялсаманаш?» Сахьихь хьадис ма ду иза. Жабраил-малик дахара, хьаьжира ялсаманашка. Цо элира: «Я АллахӀ», Дала цуьнга хаьттинчу хенахь: «Я Жибрил, муха хета хьуна шен ялсаманаш?» «Я АллахӀ, ялсаманаш ган а гина, цу чохь долуш долу ниӀмат шайна дуьйцу хезчий, стаг цу чу кхачаза цхьа а вуьсур вац аьлла хета шена. Цхьа стаг оцу ялсамани чу кхачаза вуьсур вац аьлла хета шена, оццул хаза ю-кх и. Юха Дала шен жоьжахаташ гайтира цунна, Ӏазза ва жалла. Жоьжахаташка хьаьжира иза. АллахӀа хаьттира цуьнга: «Я Жибрил, муха ю жоьжахаташ?» «Я АллахӀ, и шена цкъа а юьйцуш хезарг цхьа а гӀур вац уьш, цу чу цхьа а гӀур вац аьлла хета шена». ТӀаккха Дала цу тӀе боьду некъаш гайтира цунна, ялсамани а, жоьжахати. Цу некъашка хьаьжна, хӀинца муха хета хьуна аьлча, Жибрилас элира: «Я АллахӀ, оцу ялсамани чу боьдуш болу некъ шена гинчу хенахь, оцу халонаш, оцу ялсамани чу бахар некъа тӀехь халонаш шена яйчи, я АллахӀ, хьан халкъах цхьа а кхочур вуй те цу чу аьлла хетара шена». Ткъа жоьжахати боьлхуш, цу тӀе некъ, я АллахӀ, ма атта некъаш дара цу чу вахана. И некъаш, цу чу кхачар аттонга хьаьжча, я АллахӀ, цхьа а вуьсур вуй те цу чу кхачаза аьлла. Оццул фитне некъаш гира шена цига. Иза ялсамани тӀе боьдуш болу некъ а зезагаш дийна бац. Яъни, бохург ду, цигахь шорта кӀохцалий ду, хьан когаш берзина бу, дӀабаьккхина ког лазош бу. АллахӀ цхьаъ вар, тавхьид, ислам дин дӀахьуш мел ду, иштта болуш болу вай бийцина болу сахьабаш, табиӀинаш, даимна جيلا بعد جيل, цхьана наха, цхьана Ӏелимчу наха, цхьана дикачу наха, шайн бакъаш тӀехь, шайн цӀишца, шайн даьӀахкашца, шайн даьӀахкашуьра тӀамаршца АллахӀ дин тӀера юхабовлуш боцуш, хьадеана хьакхаьчна дин ду хӀара, гӀелбелла а боцуш, кӀадбелла а боцуш, яъни къематде даллалц Дала кхочушдийр долуш дин ду хӀара. ХӀунда аьлча и дин кхочушдарца тӀехӀоьттинарг ша АллахӀ волу дела: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». АллахӀ Дала ша доссийна ду шуна Къуръан, и зикр, яъни и Къуръан, суннат бохург ду цигахь лууш дерг. И Къуръан, суннат ша доссийна, ша ву шуна и лардан хӀоьттинарг. Иза и дин лардеш мел волуш волу стаг, цунна хаийла, АллахӀ Дала шен дин лардайта ша хӀоттийна болчу хьафазаташха буй иза. Иза ялсамани царна хирг хилар, иншааллахӀ, АллахӀ хьаделла хилар. «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». АллахӀ Дала доссийна ду хӀара дин, АллахӀ Дала ша лардийр долуш ду хӀара. Ахь Ӏаддитчи хӀара дин, ахь и тавхьид тӀехь, Ӏилман тӀехь къа а ца хьоьгуш, хьо дӀа а тесна, и дӀавахчи, АллахӀ Дала Къуръан чу ма-аллара, аша хӀара хӀума Ӏаддитчи, шен кхин бу шуна лайш. Ша цаьрга шен болх кхочуш бойтур болуш, царна ша ниӀмате, шен ялсаманеш лур болуш, я шух терий боцуш уьш. Иза хӀоранна шен фурса ю, хӀара Ӏилма Ӏамо некъа ваьлла волчу волу стагана хало гарехь, ницкъ хиларехь, наб ярехь, тӀаккха тахӀаджуд дарехь, Далла Ӏибадат деш, Къуръан дагахь Ӏамош, уьш хьоьгуш долу хӀора хӀумангахь къа АллахӀ цхьанне зе дойур долуш дац, ихлас, ният вай хилахь, иншааллахӀ. Амма тахана хала бу и некъ, атта дац и хӀума, кхерам боккха бу аьлла, и хӀума Ӏадда дитина вай Ӏад Ӏийчи, АллахӀ Делан лайш дуккха а бу шуна лаьтта тӀехь. Вай доцчарна и мел царна а хила тӀаккха, я вай царах терий, я уьш вайх терий боцуш. Далла уьш дукха безаш, царна Дела дукха везаш хила. ХӀоранна шена хила лиъча ша Далла дукха везарг, Дела шена дукха везарг, иза цуьнга ца хаьдча ца долу цхьа хало, цуьнга ца хаьдча ца волу цхьа махках. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара ийман, тавхьид шена тӀе Жабраил дар Варакъате цо аьллачу хенахь аьлларг: «أو مخرجيهم يا ورقة», со воккхур ву ара аьлча. «نعم», цкъаллиг цкъа хӀара хӀума дуьйцуш цхьа а веана вац, я Мухьаммад, араваккхаза. Араваккхаза, вен кхерам хилаза, нах цуьнца эгӀаза. И кхо хӀума доцуш цхьа а веана вац. Иза цхьаболу нах эгӀа мега. Ахьа ниг нийса дерг тавхьид дийца велча, нахана там берг дийцчахьана веле хьо бохург хир ву, нахана там берг дийца тавхьид санна, нахана там берг дийца хьикмат санна, нахана там берг дийца Делан дин санна. Хила дезаш дерг ахьа дӀаала, АллахӀ шен метта дӀакхачор ду кхача дезача. АллахӀ Дела ву иза тӀехӀоьттинарг, шен дин ша дӀакхачор ду аьлларг. Вай ма дац, дин дӀакхачадарехь, цхьа а хӀума дарехь, вешан карахь мискъала зарратал хӀума долуш. Вай уджарааш бай дац, яъни ялхой санна, хӀара хӀума де аьлча, и болх бича, хьуна хьайн ахча дӀало, яъни ялхочо. Оцу кеппара АллахӀ Дала хьайн болх кхочуш бичи, хьайн тӀедиллинарг ахь дӀадаьхьчи, АллахӀ хьуна мел луш ву, дӀакхачош верг хьо вац. «وما عليك إلا البلاغ المبين». Хьуна тӀехь дац АллахӀ элчане аьлла хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билггал дӀаалар бен, дӀакхачош верг ша цхьаъ ву. Иза АллахӀ дуьхьа муьлххачу бусулба стаго, АллахӀ Дала, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла, и шаьш деш долу хӀума Делан дуьхьа деш, аша ният дича, и кӀеззиг хӀума далахь, и жимма хетийла шуна. Элчано масал далийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг вара шен дахарехь даим Далла Ӏеса хилар бен цкъа а дика хӀума дина а доцуш, цкъаллиг ву цкъа Делан некъахь, Дела реза ву, цхьа дика хӀума дина а воцуш цхьа стаг вара шуна. И новкъахь хьавогӀуш, некъа тӀехь Ӏуьллуш, цхьана риваятехь кагдина дитт дара аьлла, вукхара тӀулг бара аьлла, иштта риваят ду. Иштта, иштта элчано, Ӏалайхиссалам, дийцина ду, масална валош. Иштта стаг хилла ву, вуьшта стаг хилла иза, хӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалам, иштта, иштта дийцина ду риваят. Аса некъа тӀехь Ӏуьллуш долу дитт, охьакхетта долу. Нах дӀасалелаш болу некъа тӀехь ма ду, цига вогӀу сиха верг хир ву, кхин хир ву, нахана новкъа хир ду-кх иза. Цкъаллиг вара, цкъа дика хӀума дина а вацара и Делан дуьхьа. Амма оцу дийнахь цо ният дира-кх: «Я АллахӀ, цкъа а хӀоккхул ша вехаш, хьан дуьхьа аьлла хӀума ца дина ша. АллахӀний, аса лайний юккъахь йолу къайле яра, цхьа а тӀеӀоттавалийтина а воцуш». АллахӀа шен элчане Мухьаммаде дийцина, Ӏалайхиссалам, вайна гучуваьккхина, цуьнан цӀе ца хаьа, вайна мичара хилла, мила хилла ца хаьа, амма хьакъикъатан вайна хаа дезарг, хууш дерг хӀун ду цунах. Цо и дитт дӀадаьккхира новкъара: «Я АллахӀ, хьан дуьхьа дӀадоккху ша хӀара, нахана маьрша некъ белийта». АллахӀан дуьхьа ният дина и новкъара гӀа. Дитт тӀера гӀа ду и доккху. Такхийна дӀа а даьккхина некъа тӀера. И дехьа а диллина, эцна валар кхечира цуьнан элчано. Эцна велира иза. Халас, интахьа. Цкъа а дика хӀума дина вац и цхьа хӀума бен. И цхьа хӀума АллахӀан дуьхьа дира цо. АллахӀ Дала шен ниӀмат ялсаманеш чу вахийтира. Цо мел дина долу вонаш дикане хийцира цуьнан. Цундела элчано, Ӏалайхиссалам, ахь деш долу хӀума жима дара алий, АллахӀан дуьхьа хьан ният долуш, ихласана ахь деш долу хӀума жима дара алий, хьайна атта ма хеталахь, АллахӀ Дала доккха дан йиш йолуш ву хьуна. Эццал дара кӀеззиг долу хӀума дичи, Дала шен дуьхьа динарг зе ца дайъар ду цигахь. Ахь тахана цхьа хьарф Ӏамийчи, ахь тахана цхьа дош Ӏамийчи, ахь тахана цхьа дарс Ӏамийчи, Ӏилма цунах ихлас долуш ахь Ӏамийчи, АллахӀ Дала цуьнгахь пайда боцуш, цкъа а зе дойур долуш цхьа а хӀума дац вайга. Иза хӀора хӀума ниятах, ихласах доьзна ду, уггаре хала дерг ду и кху динехь лардан стаганна. Оцу оьзда хир волчу АллахӀ Дала суна, шуна гечдойла, лекха хир волчу Дала ихлас, ният цӀандойла вай. Лекха хир волчу Дала вайн дукха везаш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш байракхаш бухахь гулдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.